Ты в эфире. صديق مشهور ефір вилетить обмінювателя, вилетить дворса, зависно до нерку, вистало машу. Дели маршал хуз. Да, он кстати, батар там, хочу сагасу. Я лишь без было возможность делать, что ну, конечно, ладуша. Сам ведь ладуши сагас киваться, что скамел дешь, что. Хозяйство. Хозяйство. Цудыч на доке арсо и шаш. Шубах ты вот алясто Волги и Дона до Большого Кавказского Хилдола. А мы туда сэр. Из Эрдоши лесу центью цавал что камел дождь нам. امتى ردوش 10 يوم نقطة هيديك دعوة تاع بروبليمات ردوش اليوم 100%. Сакитаса. ردوش اليوم 100% ردوش اليوم هيديك دعوة بارسة. Een boog, je heel door laat van dat houwers dat zweetaan is na kipel wat dat bij nog geschuurd is na. Maar ze alloch kalmeikse simso 21 de maart zo'n galse la. Waar tjege in wachoisen is boetiga. Zul had balen. Dirben terqat zoals wij met gestalat. Is gewoon wachoisen no maar معنى قولن. سيعة هيري وين وقت wachoisen وها balen. مش حسب بالي ما إيرانية بويد باقن بيتسود واسديات تقول ده سيجا غورتاتن وين حتشو باقن واخوشن بويش إيش توي موخ مسا جيم على اسبو جرجي طبعا سيجا بيش بو نوخش شين تباقن بوش خرسو يش بو يشاش جريتسير تباقن بو نوخشن بو غاباقن بو نوخش يزكوا اسميلات أولتنا مواتخيس بل إيش تي بوغرت نوخش مواتخيس ريسن بات سوي Gistich Sarisna, meistoi, bei zwei, Kibesh, Rivsul, Schwansch, Duch, sogar noch, Tape, na Schildo. Gauri, Tan, Shash, Amdo, El, Bülbelle, was mir so zu Gotschka, Nazranovsko общество, Mosso noch, Tape, na Stehan Metki, Molgabirski rayon, Nazranovski rayon, Sunjinski Metksch. Tan, Shash, Amdo, El, noch, Vakasta, noch, Tape, na Stöch, Mirne Чеченец ولتأوي زي غاسك عيدلن نوختشي حداقن لات مسلا ويقر حداقنا يو حالات تاعونا قصام أخشي يالسو تلات لوشلا عميرنا نوختشي واتوختش إيش تانت أيخن نوختشي بوحوش يو شايمتك شايلاتش تعليسا نتكوش إنجوش مسلالم تاع صمار الجيش نزرع نوختشي استميرنا تشيشنسا البويش ديلا الويت الوينة مصو ويديزا سديش نوخشي خمسة ديش لا مش أربول ناقش واقن وينة جوه شمس ير вообще مسيت بعشرة تخيلوا شمسة اشتي جوهر وين خينا واشتي سويت عيدا دوخن просто ديك شانسيرز использоваться ديك تخي إيركويتشنز Чаял оппозиция, оппозиция, чаял дерьмоят. Царь, короче, спровоцировать бен первый том, айскашен эту бехкер полностью делать. Второй том был, шер вахабит хочу тюан. Тебя это тебя спровоцировать, но а микрофон наела. Хайшуй сокуча, Абу Кирилл сохази. Хайшуй, блин, хайшуй. Любители нагимаются включить тоже. И второе, короче, туан балли. И вахабит хочу тюан. Тебя нормально чакдол цахи. То есть еще идеологию использовать.
Вы нормально, что устаканится один просто от национального единства, национальный интерес, национальное самосознание. Цутячок дольше у нас как бы тоже был шанс. И даже там последствия Украине раскат илатари, киечант илатари, даже и умниш предотвратить долурдолш вариант да? Просто ехать дойч как начали, вот цутячок доляр. Ахвай там мел уичвагуй там хив сурвег, цахив сурвег, хивег вожвег, вай цакамхил, вай нормально что. Цакани юл штадахар диеш, цацагарчал, цаалюлш, вай культурч агеш, вай шеддол государственный атрибут агеш, государственный позиция агеш. И что этом русле дадахче, масса вай цхиллу урдер. То есть целушек шавол чахервер лушчун меттик вертиядет, мелдешишта аккуратно дет, как бы возродиться, да, что надо. Вот тагана вай ишаядег про му эрдон там профукатден, ваш облапошит дейтен тагана хохидла цакич. Ай вай, дин дахватта дизи, Коран суннат дахватта дизи, шарда. Ишт цутятана. Инца хухилла цакич. Буксават деш юхцултаца, хифсуш буй, хош буй, хуш буй. Хифсурам нормально шай, буй грузятана. Ашвам, куда хифсурам в тебе, в твою эту систему пехотинцев, куда-то под-русский сапог. Вообще никогда в жизни аудиция. Не даже, короче, к Дагестану, там, отшедшей территории вот этой, где там ногчи этнические проживают. Им это не надо, им лучше в той же Русне, но не под пехотинцев, не в этой системе пехотинцев. Не валащинца, не санде, вообще, Das war dir откалывать я шуба. Мелч бул туга жимжи тир хисча юлича и туг жимла. Цуке первое дагест что я бог что лоси. Иштан штига он буй хича он буй бог датси. Хасуба ха it's та хисча юлича и туг жимла отке первое кам жимдина гобах кан массу откалывать. Вайди царахтуна улк цахул. Из вайди царахтуна улк мацахул. Вай таган та откалываться, да та вообще да мадаться. Вообще да цахвайтан откалываться, да заколоться, да. Вообще да от России Федерации, но полностью квагулен. Та колоться, да тебя меттик рыба мабат. То есть иду та жим ишта национальное самосознание, национальный интерес, та شيء позиция, та قيتم قوم قيتم تا هم حدا ما يستعجم чтобы вай хили что откалываться, да. А так и здесь ничего нету, и еще откалываться, да науку откладир, дудер. Сунам лурдат, я цанни лурдат, цана аудлашбат, вообще лила цауш, я ца барта боч, я ца хума доч. Унаден о шарика члахито ды о исламские цахую цахуш, бо цанте хахитин. بعدين لوش اتبايرقيتي вперед, короче, шаймучек даур. Я цанни лу. شرع شوي نجينا سعر هيتين دو شرع شجينا إزاوين خا دحر عادل داقشان خلك خا قامتك واحد وشان دويندك خا زوجة أروح شلك خا مسيا تريدي لزنايم شو نجين غيردوي تيتشان جناي تمود تسوق سعر دي ها عشان دعيتني خا ودوغو صغيرنا خدش عيلتي يقوش قيختي قولم يات شا جورناليستو بو مركل واشتيلش اهو ايردر بو ليال إذا دقبو قبش دقبو إذا تزدويتسك بس قام تار موحكا قام ديوقش مصو او بيش بالبو الباس وانت عبيش بو باس ستين باس يستر بوش بعد تار مصو او بيش بو دين او بيش بو كست او بيش بو مصو او بيش بو وال ويقندلنا رادويتش اقيشو تعيش يلوش او قيو اتو بو سيرخ وزبو عقلشنا خوز سبلو سيرخ
إدو الباس ديك يوق أخشن مدخل زوانيش درج مصومات أدب يتسويش كتر سابين بوابوي ديستخل شو لدوردو يوق مدخل لي مو لبيتل يتقيهم ما تغشي وديالك شات وتجم متعدو رازنا ديالك ما حاجة دق يوق تريتور داخل ده دم уже yok специально образование, наследие حاجوتو. ثم قلت شادقي ويس ودقن بس تغير والي رستوفسكي وبس يعني سوسكير قين راسكش شاش حد يسر تقوسي بيادوما ولا سو لا يا أوسي بيادوما توي بنايخلي казаки что бош عملوا قومان болгарин عملوا украинец عملوا белорусу عملوا поляку возьму татарину а называют себя русские массу гаскиву бош идут адяхтош тамахте что сайсау تاشاش ولا شو خير محبور ولا دري دور سال يبقى أزمسوا ولا تدعكن قيك دعكنا خل الله ديشدو تميقش كيجينا خلق وشبو يا البار سمقدي سمدوش لقمو شو هاتل شنو شو سودال فابنتك واحدو شانا جيقولي تعبتسن تعالر سيقاتا اي مشتسن واحدو غاجلين فابنتك شنو نكسن لدو انتي زلا اي ديسر دوكس سوسك خيلو حديثة فابنتك واحدو جيقولي مشتو واحد أرسمي كوليوم وان سو إيوانا يسوشير سايوق كان أفتر وديجات دياشيك سلاب وشي ماز سايوق كان يرسو يالنا كيزا يالن سنس كوا كيارتا تساج كيارتا ستسالر أبكو ميلش أو قول بالغاسقي يارمو قبيشبر تيمو مشاهد بامنتك بوش إشتيا وش ساز دويني أداقش تقدر سويا عن قحال سوال سوى كوغا تسرساري سو كوغا تسن إيزوش لقوالر خلاقات متخيلري كران إيورس وجه وتصوش أوخلير دايلي سج يا حالي إكوك ساعتي عابش آرش تعشي أريك وارتوش سقا سجني سوانو سجني واشن تضيل دل لو سعبي أسويت مينيستر كما أولش زوجة ميليسي آلنا توارتن شون تجارستو آل أمردنا آل تصير ليلة دا سويت مينيستر تعتلاش حالتني سلر سيكا سارل ودا تقاش نعال كوينك نعال تواش سواج دوش ديها ولاتش أدم در نعال تمغو جارستو ورد آل جارستو ورد بوش ستة وانا شكيكت كوزجن بعتة دلش شويش لاتش ملصور شو لاتش لات بدوات ستشتخن غير الشكرات كشي автоматيات دو تابتان دادي على 12 وعاخين إذا سون الله عايش تشويش إذا خيا حوال ترجعت تورد بوشت شويش لاتش يا بوقتي أفتوبوس بازك سسا تديع مرستنتي تخي تون بريغاد وعياسر ميشا هو الملدو زعل إديوش لاتش غاراش تتتن وعلى عصوص كل بعد وشاق واقش مثلا هاي محمد غازوت بوجاج والله بيرتز بوجا بيرتنا ده بيرتز عشوية بعقر بس شين ميلسون حلقة واحد سقيش خلق كوكس تحسس سوتش يعت أوش وتاس أوزن أفتمات عاقن شين حدالو تسوي شيء إيش ميلسون هو عقر تو حلقة ودو جوات يندر بيه وات يا تسلم بيك وات يتعلي صدا وات سوين يهاي عقن دول شوت أخشى بكرفون شيء أسوش حقوش بودر صدق ميكروفون خوشي شيء شيء شاك بيه إيش تعيق سويت ميسو كجب يندر بيه العبيقنا ألج أدم تدعتت تلج إقاتشلي أخسع تنسي غرسيقها والتنا يودي أرزال أدم تيجا يودي رزر تدعني على قدم كعجرز داسر مدر ديش ثاني كروت كأفتماتير سيحيقنا جارة شلقوا توابيات سعور ورزيول تبشو سعي تبشي سعي قوي تجرسون سي جرز دوش تدعي جرز داسر بس شاشودة دي السهو اشكير بل الشتسان تعهوه السهو ديل تون سبع خربرش جرز توه سيمسو تجوح والش ورجون
Gerzdach admant evet Schein schon hindig. Tetten شو Gerzdach عشتو admo شيء بريكاز خلي عسى اتوغلر تبعرش يمود يرسخو ديل شين. إيش تعيقر سيد منيسترو. KGB إيش تعكرير زول دعجنتي ميرو تشوه سوى شو استد قول دير جارز دعر يجوال جبرجال أو شاطر شيء يو عيدل لحظة تنشول يا الله سك Специально, даже олдала, гантемиру киях чем зачистки чубает, будет гуэл, и чувство твое раз. جنتي ميرو клуб уерсис 88-89 клуб историка ويري دلخا خجايو الشوقي عبولش أبو مسلم وسيد عسان شا يوقي عبولش историк борси оуш пятлуш زوجة оуش صغير يلي تاني клуб طولها الخليولة молодых писателей Чечено-Ингушетии 87-8 صغير نخيل شارع سعيد يازدر خوار نقشي شارع ويسنجة يندر بيزيلين بيواتو سعيد تنخ احد نكشون دقداح ويريز ترامباركير ترامواح منوت كي حال ما يل أبشجيتير قد لقالاتش أونيستيتسكي تدير تشوكو عسانوير يبينا كجباير يازدر خوشاخ اتانا دوير إشتش ساد عبيخر كجباينوت أدم تقع وحكيت تشوكو أسفلك تشوكو أسفلك الديك أبيسني دي ملو يشوكو أسنك موكو أسنك يو كوشوا провокационный, а у меня чукуй сарей, дахуй сарей. Ченкан торт весен. Окуютук сомен риском тонне гуэлья, мавютук да. Вожам ша чукуасвелу, милуи. Вот идука ша чукуасвелу. Кусенка вари кир. Зауга леч, сучуа льяхш карасавин, шолштина аль саяши чуа алвалш карин. إيش على كريان وزوجة أوجه كورو ودق عشي شقوا أسوال إيش شقوا أسناوز إغاس قوية شقوا أسوالك واو كتسين كبوش ود كورو ودا وتشوال who's the near is who's the near شو سويت مينيستر شر حياة سويت مينيستر وات إما مين تيجي ها هر كروت أوجه أزديت سجى وجه يازدر خوش بيشبو كتسين كبوش أوجه يازدر خوي بو أسبيش بيش شو 88 هر واجنا هر момент تويت هيو تايوش تاونا دنك قيسريت قواب شديد سو تكروش وتشوقع تا إيزان تكروش إدويت تار تاونا دن ويبرسيل إذاكنا تاونا دن باشا تا تيش بستيان يوقع مودر ونالشا دقر ليش بوتشوار هوق دور يوقع ليش على مرة ديوش قياش تشلي لانكوش إدوشي تلفزيش إدوشي سيرونش تاس إدوشي واخبر شو بولش ناسي جسراز ريستواتين بوغالتيري عليسر تاكيت أرمداك زودش شرح أردول بوغالتيش قبيش سكرتاش شتا أردول كيت صحة مديال يش أربيخر صوت يحد سيوقي يحكي نشا صوم بوزا بوش شدايش كعموات بيتن ناخ سيرتي عين توب مش هوش أطلع ساعة ميكروفون ديك تخزون ميكروفون حديك تخزون ينسخزي البوغ مسيرت من الرحايق عشان أشوف ما تنجد عين شلون بوزا بوشلون ناخ سيداد أبغى يعقد توقف أرض ودعنا سيد عين شاء مجوش نق بقي ناخ قبش شيء توب من تيجي ناتي آخيتن إجبا صوتي عيد ميتين دعوة ناخ صدق جرابيتيش باتسر كارتي أوق ديخ كان صون وصل بيشت كارتي أوق ديخكر لأن دلاه إله ترانسليلين يوم تكو متايات إز لأن تديخ كان ستوب حيول بوش حقيقيات سنة شيكر عيسى ويشازيشن ده هو شيكر عيسى تنكو بي صدق جرابيتيش إشا وزموات بالتنشات يعين شا إشت آرا يلساس صدق جرابيتير
شيء شو على تاعي أما يوشكل بوناخ نلخ دم شيكر قيك يخبر سكوشونا ملكو ياشي كم يقل أريوش تعزيل يرسل ليلوش شيء يرسع سوا كير وجدش بورتجر سما سؤالي زي تتقلي علي بيوسنا أدم لاتش خان عسيجح ميتينج هايو ستوبر موحتوي يجد علي الغر إيش صار إيش أسقط إيش ياسيا شيء بول حد إذا ساق بيتم بو وده لقر شديقة يخشين وراسقوش ده درجة على تشبوي كمونيش خلبو مينيسترش زوسكلاش ديريكترش قيتشار إيش توي ما كمل هوكوزا نوت كلوش ده هوكوزا تواردوش ده شيء هوكا هاريون اتسا وجون ده زوسكلات بول بشوسو مصلا سسيغاني ده ستاتشو سنقايل أتو رزقا بلي все تاسكلا سرسني إيش شيء بول بيرسر مسر درش كعك بيلر оружейный склад شي وش ده جوسون грабить я что оружейный склад شاش латаин латин яга и на Карпин калятна 3394 внутренние войска части Тигр Дасквестер окружная часть Тигр شاش латаин Нью-Йорк шаги что عملك كيش تقدري اتسابق بقنا حلها بولو شغل مصر دار ارخي وحالات ارخي وحياقن صوت يا عيش الميكروفون دعني سيلا هاي هيوغا خشواتون لبيتن ارخيف شاحخن اوتومين تعقل واينا دون ميكروفون نيسا يخويست بس ارخي بيتاخش بكنا اخبار بارز بقينا ايوه حالبو ابو اديز وسيد عماد ورتين بريغادا يحكى لبو اشكال تحت التناش جابان وسيد من ورتسونيوخ حسين بو نشال اتياب سكراي وانا لاتنول زيات يتسر شون شو ولا شو ولا اتشو داق اتاق شي تاقر هاني كان ارول حسين ور زام اديز و انا اخبار تارس خلبو بقينا اخبار شيء دسيه شو أخبار شيء دايش خلاتس وما شيء خلاتس جا عندهاش مات بيتنا دوق دسيه شر إيش قايل عر ترى خدي تصحصون على طنبول بيج أرخي ويتنيس تيوخ عيرق إيش تاش رسكم يوش أون تاع على ويريز كم سمولش كدوريس كم سمول يتاع ميريس عيوق زاني يرسجع تبوا عير أرخيو تشير كيش كده صدق حد عنده استوى تيرجل سدير وان بول بيشانا ديكابل تقدر سجاه تسبيرو سكيرتر تسبدو شو عبيسنا شو بيخر أرخيف غريش قوي تقول سجاه ساعكية الحار صدق كرت أرخي هو سفاسون يعني أرخي شيء حقيقي خاش دق بقينا عبر سجاه تيرتي حقيقي شير دق أخش بدل قاعد وشينا دل خان سيسر لا ما دوخهم دوز إيش شيء كرئي إن يختول تاع يوني تان يخ دايسين يوني كروش أرخي ذات وبوشل أرخي ذات هالناسن بوم نشتيات يبولنس وإيتر وسوشايسن يبقينا باتي يو أبتشيب ندلعون صنا شيء جروب نشوش يهيتن يكيرش دول إيش برق تجارير يهم ديتا Вообще его надо было, этот архив, вообще вывести за пределы и в международном суде разбирать. И бля, и кварт не просто это هم خوش برش ده هيبول صار دشست يا شرق هم يا اصلا دكتورش ده يو صار سو تعبش ناخذ وانت بوص وتشيو وвообще يتسلي تشي لبيت اللي تشي راود Он сон вайшаги адиза вина, алаудес вир из апрель бармат, соня май бар видна, продол синжоля тролячтана вина эл. Итин канкла вашвала шиксу вир сарах. Царс хилбо бакина бар мягкая камел шон шабиш пабит хурдас дагаста боин. Ну кина бар вериш дорштайт нахларца. يوغا قال لي الله يوغا الميكروفون قال لي الله يوغا الميكروفون قال لي الله ما حقنا قال لي اوخر الانترنت لا نورمالنا كيم الميكروفون إنا اخترنا أبو الباسم درج كعبو سيتي عينشو
دوغ ديابنا يحيى ويش كلاقوش ابدا قيلا بس ويش ده يوصل ومينستر مينستر ودي خلو ستالين يبيستو اتنجو عشبو يشبو كوستار الخانو إز واسطي يحتر حيزا وشنا واسطول امونا اشي ووشو دقيقة سونا سطونا دوش ورا دات اش امونا بوش هنا سوق يو إدعوة تنشل يحدث تعال بوغا شو كان سوني دكتور تعال شن دكتور أنت وش ما تشوف يحدث عشان ده مشي تحيز وش تعيوة تنيوش وقت عشان بناوس بس يمين دي تعال بدوش نون تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والصلاة والسلام وعليكم السلام تعالى وبركاته وديش شو Свобода. Тем, что? Тем, интересно. Из-за... Тол дяца шей тоб наштяхитина и воинский часть алиет бюльбеларыш 12 городок 12 час халвиш нога за правду халол тутелитер ция герштитер талиечо 15 талеч зил 130 явар исана was случух кан кол духа деш за герстё ина was вир за хате яш машиншка туохум каллум телуш леч машиншер ина марксоген ишнука сервиса حتى يخش يخبلش يشول شارسان حلوش شاكر اشتشاش كراب بتير نو دقولا تار دقوما تيحر بقدك ديش سا اشتويت احيل جارزيز ديش دقوم داس قد بكير ديانك دقولا تار شاش يحكنيو شاش دحيكتنش شالينسكي تانكو وبول كيتسيجاح موسر ووزيح سويت عيدل دوش تراكتر تحقلش تقوش ليالو Сайпуди, командир части хватир. Уборщик корон тигает. Варцига, говно возбал, беш командир полка солба, а ты будешь командиром полка, раскачу. Подтверждаю. Арсенука Ильяс, прапорщик, командир полка хватир. يقول وجا ديجينج оппозиции دعيولة شانا دالها دا عيسى بوشو تانكو конкистол шкадру офицер майор إخوات ويال شي كمدير полка صحواتوش ويدرجع بولشار ساس قيش دوك داكرتو خلقات دعواتير دعواتيج سوستود واتس تانك متى إعلن ويتر ريشيل ري باتشيور تري كيجيناخ وهابن ديك تانك ليلو خوش كيجيناخ بر اتريمانتيروتين صعبايت أتا يقول دلينسكي طدان دوش سياحي ساتان كيوهير كيك داقش سانتان كيسي شكيك داقرتن ساكا جير وجدية داقرتن بدبيتن بيخوت يوغا ياقن إيش توندر الباسم سياح مصو آوة شينش بربوال يوخ غرابت داش بر يوخ أفتو بكينسكي تراس غرابت إيشو ما تدبوان إيش بر بكينسكي تراسي تعالاتنش جنتي ميروار تلت سار بيركي جينا سيجل طيب قيشو قايسا برابر شكورين سألش دك سيوسون زاجمسك كوارت تكلاديتان كوارت أبي نير بعرقش آرتسيت نيرتن تانك دي حلتس الله نيرت سكناوش درقي صدقي وطاو دخاح كان سوي تانكو تشوياج حال سوال وليري سوچو حكريو يعني تانك ياجير ساري جمسك جر حال يحقنول إذا كوارت تكلاديتان تكو قسبل كوارت أبي نير ساسن جمسك ويستيقو واتسر تغيختك بلاح بوستواتين غروزنا أزنا كيرتشا ويتول حق باكنا بوستكي يتشول يحشت باكنيرش الله أكبر قال وينش بو قال قار تباكتني تباك ساسي قاعد يجينا بير تغنتي ميرو كلوب كوكاز أتشي إستوريسكي كلوب يولشخين أتشي كسياك وزي غور سنتير ستيرش وشو عشور سعنا من بيدن هما ياسر أنا شيء استيرك ناتورالني سونا مير города хватит سو مير города хочал то боин ширк или жударш пухи боин ши с Новосибирск Красноярск такяш на 700 тысяч зудри кисан то на 700 тысяч дукашду доллар ждакш доллар свам бац мах яш зудри кисана Я шедела мэр города хватанор, гантимиров.
نسي دشال ويغلقن يقدر شال يوسار نفتنا شيء قوسا قيسن سوى شيء قوسا قلتو ده تول ده ميري رسترلاتير أحكج أبازيتسو ده يعويلر تول ده حيا ولا نور غزبولاتو يوقش أتا ميتين قواتوال الهند بوليتش وعلى عملية ستركتورش أريا يوقش أتا نقولات تان كيك BNP بتا شيلك شيء بوك شيء أريقن أكبر سدي ناقيش إيش تيجان بريكروس كشي ميتينج داور دكان يالي مرتن ده ميتينج يوق شو ألش يرسبي كلوير تنوش موسى دقة باور شين ناقوس تسيوش سعيوقتو أبيلشا إسجازو جاسك دا أخواتين سعيوقشو سيكالون رسترلاتي دير شاعر بس الرويك ناقوستل ديشين آل دقوة سويتي ناقوستل يوش ويداغ ديزر ألش طلع دا ناقول ساي بيتراباس بيو حاجو عشوانيوش كدر سيجا تجيم تايدوش دق دا تايكرو العوج خانا بيتراباس أروش خانا خوي غالر أروش سمعت دوقت حلوة لغالر أروش بازر لاتمتكري لا زبراف كنت أخوال شو تيعصع قطة دوش بيو حاجو يخشي سمعت لبزك شو غير شو أسيك أكبات سدايتر أسوي ناق وصل ديخ تر دقوة سويت سناق وصل ديخ شو دار ديزر أعج تصيك تيسل خزبولا توابي أنا مرتن دي عشان ميتينج ندعوغر специально делаю, что شادركي الصوين это دي على يقيوش تاعت 15 тысяч населения но يديق شدو وينقع بيش بقى والبو ويرسكالو ديشدو يرشكا ديق شدو تايبنشكا ديق شدو تايبنشكا ديق والولج حا تان تايبنو عنان قيش تايبنو نص قيش تايبنو سايغنا чуть гергелун что эстишат Короче, после визита Хасбулатова Урус-Мартан удалось урус-мартановцев подбить, да, на оппозиционный рельс. Да, цигер, дука бацер, иш дука бацер. Игентимиров, цигхалва, вахишик, мартани, гихтани укайл, частер, йокмет гацер, санхена, секретный частлери, 79-й шарахат, хоцига, военно-спортивно-трудовой лагерь дигер. Солнечный совхоза Шинкерна АСШ Дейтон, юциг военно-спортивно-трудовой лагерь, и военное дело обучает на 2 недели. Хоциг дигче отсан офицеру, цигава ваца кой офицери, кой сержант бе. Юж часть таяхканер, бисан таяхкан бокуду, салты бацер, кой офицери, ларияши, сержант барсига гуштогал. Южше бухаю барса, шайки. Вот буха коммуникация бар, связана по сечечне. Бумта халвала, кьяча халвала, хочу десерца раз бункерчу. Пер бункерю, хочу амичемет халвала, шады еще. Ходила дюш, камел дура шамбош. 10 класс, без точно так долго. Цардючун, цар интерес я цар, он даже так лоузи, хайди дойдил. Цардица дюшик дигер то 82-м армии призывающая окружная часть авитарства того же дицан. Сволокая цавазвар юхавитал. А часть отвеча связдящ мечкани, а да версия комбат. Солнце жимчадин воишвар. А ты что тут делаешь? Боже, долг родине отдать пришел, призвали. Цунтро ночь дуйхар, светский ночи царалы, ночи царалы виквар, часть. Осенченко бош, капитан, это командироты. Цунтро то ночь дуй. Ту окружная часть кеста, с бухдиксирство бункерчу. Ту элер из буга хады еще коммуникацию по всей Чечне. Ах, то ночь мы дистрельча, краса, твой хахаж. Так, выходим, а тут ардехар, цукерстер, цучир, сподо бункерча ардехар, сво.
أدا شوت يا سوي سيد حسيني اللي خان تشاسي دعاقل وبشي القصر دعوي وين كما تدعويلر زبيرات سوي بندي توال دلم بيكويسر تيات وين بربي كاستا اكسبور زالر سيجا سبرس تيجر из кандидат мастера спорта Арцую Хасан. Капитан войны Арцую Хасан ورسو كيرتا из Пейдер сталч عاموشي شوية نجيل. دلم بيكويتر فوق أرقصر تود عيو أكويز كارشوا سيجاريو أجن كيزا سكروتي قيشة سيجاريو عن رستوفسكي область دحاجر. Разбог чубуа вайз поземно коммуникация шу. Ночи чуя буа секретная часть. А? Цакитеронсо. Коммуникация шлях цахатта дуса. Сунсен цагинай цугайна дючса завалитти наяқын бари в центре рискомера МВД КГБ совментирда ханкалга дақачот мыши дайалуши коммуникацию бархцар и тунума хазион хайон. Рада убежище чуа сохло центральное. Надо цахаун. Надо сунсаха окружной части. И окружной вещь сам вышел. Автовокзале раш тротуар окружной вау. Керта цахлосо туга. Боим хасо. Но соцукерта служит до борсачик хокер дякаро соута ночи дома веня эвисе что да вен камбата да аздат дир артисер сига айнaqi на усо сон шасqi وصاسقي شدو قولا علينا وين نخلشبر سكيرتا служит ящи инклюерши военный учителящий автовокзал وعوشنا окружную агу по тротуару бари бешу ход яхор وعورсик Гона сетка тяна колючий сэр бош. Литуныш бубош меткерс гас алакацелач. Чу силолш. Вот сумеття ишав техник цучу ягна цулт яца забетонировать метки. Субу ракетной частью. В 74-м секретной части рассекретить на американч. Полкер батальоне терсер. Kerst dajakna, te жимирцари, йосул да связь, батальон связи, связищ барсига, говорит, погал гушбеш, а буха ракетной частью. В 79-м то математик уроки, то третий этаж, да, 57-й школа, дешна, то уроки аж долше, цау егер, цигара, лятбор, халце тухш, по частью лаутунш, даш гушери, то дол аур. По классу айола Г-образным яркой школы. Учителя шкирбел коридор эрли аламбица кир дати. Цулдя якка иккан самиетер ла тайса дагана was бугаш чухаш. Он гушум дац хари карг. А чукибарчк ах чукаш минуту летит. На минута кибарчк ах таюечл чеду карг хилешуки. Ана ача буа бум вол гойлар. Вот сан توجه قيتا صنع قيتا تقيتري وسويوخ عشبو نخي مولت عشبو ناعي قل الشيخ كنيخ كان دايقري وتصنع قواسي استوك شوبان إذا حالت باقوش وشوعيها يوش بلر خارج شوبان سبوها علاتشي ركيش دايقنا يا تسولت يا تسيقر قياقشي حال ديلر سيرنخي эти ракеты до сих пор там под землей находятся. Стену ахтехошина, стену шаладин. Аллаху юкуяцарияч. Багякуш халкамел даряч шол. Дерес хуючу адик информацию, а ушек хундел шахар ишта. Отхен хилдол хума лелдол хума цадоуза цадоиш, как бы. Вслепую, да? Продолжение хождения, пограбление. А дошел до 30-го участка, военкомат, часть догёшен.
سيحة دحش لكاتر شلسوتي على لامبر قيوم داتر سويتا ما ديجريتو جاشت مش هو تصوش دودين سيك حالديجنا كونش حديل شوية جناني وقبلاتسيو دوحلها لب باشادك انجلدو سعزتيمنون سن موخل انجلش وسوتش تاخندلو اسن تياتستول تولاتشتول شاكاس كذا ميوز لام تشوحيالش لام بوغا ويدول اور دحش سستن افتوزال لخر حال حيش دعلكاتر شوش متكي تواچ كذا ميوز لام بوغايالش Isto je секретна часть шхилью. 73-й шараха гихтер санаквас схилацу часть служить тешу секретна часть. Шин шарах вот чуа служить динацу цула дица не сухен хездусон шаш. Шинкер на дадигер шаш. Ё самашин ште хоушинаца туннель чу дехан машиншка шинка дина няк бир шаш. И ша по распределению секретной части кечер. أخشى دالش بخور حلوالش شلحاج لامنش جدال عم ترى يورت نخش شو بوشن بعد بيش عارشة ساشقة ده صدعتي و شي بونكر شو درشة كانوا شيشة عدال جوت يا شي نقول تريبوني أو قوينا تريبوني نوعا بليت أبلات بليت تنيوتشنو الأخشلا سال شيشة عدال شاتقوش خنا يا أخ ديش ناس كي دينجي ديت سودا أربع قرشة بتشسير Zertsvel lächtwolch Üstriders Sapazan Teoranche Zer nochtja Thermourel Da Üstrich nochtwer Mitcher war Gichterusche Mo Gichterulch Rusche bicha gich ich Dallayukel Ich recht Niri Zuhe наха Ediz Boets is разглашение военной тайны 15 лет Трантуорел подписать Те Ediz ваш военюка дючдери но гучдехкандасер И секретная часть сигаер и эргантимиро далят чухойшан барыш. Вот суман чукач саха сонж герзан такач. То бу ахерду, кеч ахерду. Пися чисто участки ахерду. То цана квасюек дуктиекар шул герзи деши долчаха тиекар ши бюхалш гулушу. Вот вош я код душиега няр شو صداع شهر دكتي قرش دويلرز شو دقة إنزل دقة تيقرش إذا إمهتك شم حين زاجيستين خيروت سيرتي تسينا أس زيك سوينا تحلر توان دبالغني أس إلا ديك دوسون 50 килограммов газ баллоне огнемете أزكا полной форме я дик са ир тур да ла шелт ла са дик герз дирсон и огнемет сон сучусел غوشي حاجنا Почему кисвекум та юорушаше лавариши цулдяцага солидоле герздерцага духш азнавашка Ишти вай долшту алба синца цубуа такача бац то улштег бивангин дац Мы видели то, что сверху лежит а бухой койдан дац цубуа инца дудукком по шейх ламчу алаттане вала сиржу лакалач воинский частер и по 2014 раз шатеркал диякна против Ирана, Турции, Совета Айдалдо шлятания по перенести Ишайки Калиновский цигицу ау дагулина царь Ишай казачи станичу шею ал Ишаящу царинц Мулх ау карчаха теркал дия шею бо царь Așa uite, acel setan. Eu. Acho que é bom chutar, ué, elks, чешский киемнаш дар, и киемнаш, летчик бар амош, кигенахсовен, но дух басар, из дистал дулдал. Калаус Женилш Сигах Якитер Вайкием Сигюраск Ши вертолет Диан и 20 Ши вертолет Вайчар Садагдатер Аскинак Из-за бомб подложить Якитану бар и летчик из-за кадров офицер Волш полковник Ормач да Русоми
полковник авиации. И царь Вир, min подложитель. Типа Киеманчу фуга силан. Не с земли его долбанули. Да, халвалец он подложитель, вину барсари. Хачо ухезон. Очень курсе сбит dinero, so курсе он это ситуация полностью летчик пол. Курсе он самого. Жаха дахватин шот я уже вы харжен шот я айда лахватан чада я хасимико салман ватир лага бэчин кирелер бяхар. Сол халк кисавар идак цавосин житсэлсэн хэмилтах салман хасимико ватир Суэцкий кона острове Эван. Шей герз хилдиес сухэ на 100 тысяч бихар автомат уже. Автомат хилдиес гэва тэттэн герз толш. Он вещелер. Айдалдат свеохча. Воинский частью, бароновский частью. Хасимико хухил эрдэря хайонцэн хухилэрцэн. Сунха амцага давагар солдя докцелятер. И сразу сахим шекайрет это айрматсон да? Да, солхал каярит дерсига. Просто не справился докоющей задачей. Ночью халду герство дизер кида дизер так. Ищи интеллекция. Ну базану вот хэнат это айрматсон да? Мила? Базану вот это айрицо. Цохен давагар солдя гилисхан султан. Баркал дээрээ. Гилисхан султан ватер так. Сега диккеге да ооште. Ну, цастычка вот иштапал давэлэр солавэт. Вэлэр дуксэлэтэр давагар. Солдя гилисхан султан ватер. Его же оошахтё на цохен модердиче как гилэшие группер. Басаевшие группер, даже умалтишие группер, вообще абаст басер, шая группировок шие келлер. Йода вообще это шая веккивай айдал кулштала, начальник штаба масхаду дахват веш санкюкел дах дизель, иштхала атта бастбин санкюкел балериш, так командующий волш, айдал дештела, вишто группировок шили, банд формирован шилшу. Гэскиш маэллар полевые командиры хулуксуна. Да, бьет большая лог, где снова кирдат свой айдол хулуксуна. Цухена гэл знохчил тяхдул шевый за уши, это абсолютно это диат будет. Можно было. И уши умда, берта были нахсуро, но юх, динак уже это совсем другое. Да вот, любитель делиться, интересно, но Лабазанов, да, герш, ячи, волвали, еще от Милори Адам Албаков, министр нефтяной промышленности Латинории, царь конфликтелер, царь. Мелхиш. Шемиллион тингердах квартан, ах, кузацулт, ях, уж микрорайонер, эртесер, кварт лазина волша, хумкар, хамзат, юх. داعي شو داعي يوبيان شو يقوى سيجا رقيلون استمع سيجا بويدو أرجوني ديا بويلرش أغو برق يقول أتسر تانا لبزانا ووقع جنت ميرو تانا لبزانا حزب الله أفتر خانة ووقع أفتر خانة وجخرس ما واتي بوش لأتشي دعواتير Старый коммунист, бывший менту, бошляча, из-за его поставили, его цунюхи хуайна, дашука Муса, силуэт, директор хилт, он цуан вайшват, что диктор гуал, рекомендоватен, и дагуатир, из гантамира, цан, военный форум, штюек, цан ахшалату, снабжение с хилирцель, и удавах кальчи, жахар, дацавах, карбагдайдич, даях бьёхумё, он сахуми мятер, я мартагуач, он убрал. Его я вот элит билбелериш, цана вот элич, уха вот элич, хатсигва чош элич, чоква чуш элич. Калау сидаган шена,
tanki Shalinski tanko polk Hatsayosh Kasutkia Dalinska era ilto Первый сентября как раз вот всегда кач уже без школы а то школа у себя школа халха то гулда сигарю возгунште халтестел латуш и сигарды да диазин шивистелё диарси шивистелё куртуш тадалар хала атта سيحار وير وعقر لزور كلش يقونش تعالات يقيت يبش يقونش تحلاياهن يتسع وير سيري لاجر شلاتن على كم شكوليا ستودينش بكش لاجر شيرسي قاعد سيرس عقوشش تشو حليس يشتاب تشو يقيت يبش يش уже мало бузхане движение уже маркер будет колбель сойца صداش عشتور على غالي عقشو جنتمير وغالي شو بينال وغالي شو أبخاسكي بطليونيو أفغانسكي بطليونيو أمونيو وغالي يتعاوات ويوسدي شا إلا بلا يودي عزيز سيجر كيجينا كلاوس يرقو باقا يرشكر كيجينا تقلقش الشي جيرزلاش قزعدو حالشاش نستيدر هما يوتسو مشكر جيرزا ديان خارسو ليلو شاين تيح Gilsa sultan sekala ela gerzlurdu yurttaşlar met klarirela. Boş ikamil что дачтол что срочно юдерзел, сигар юдерзил. Рали чакач, рали чатак батиндел. Цахмадасел. Гантимиро era чинеречи заправки качал чубекан. أبغاسكي بطلون يحلو شو ألش أو شتى ماشي نشتى يارش قير بليو بيزن سيكور بيربارس يأخلشنا واسليسر شيء جريش دنيا بوش السخير على العجل ويتعنى قيش وقنا قيش شرد بيت سبويت ويك يا هم صدق ترس قد بيت يقول زوج تعب تقول دعوة شوي وقاش يصلي داتر سس كلا وسولش كويه أنا باش تيجي عمل شو بار حناخي أبزيت سبايا ملوري داول كورك هيتس فاميل ما يعقرسن أفتر خان هو تنس بشبر لا ده مش بسوال بش السيجار يرشكر كيجي ناخا بيني يورتلو مز يورترا جورجي يورترا просто Кучуа все равно Эдам Дула душит подчеркнуть Дирдараси Автурханов полностью резкий хочу бы без Российской Федерации короче Келда безвой бошчереху Гентимиров ишт резкий хочу бы тер беллойхел юхтулта то России дабан Лабазанов, полковник ФСКУ на тот момент, ФСБ. Шариат, Автурханов, исламский байракят, сиеда, бухти сиеда билен, сутедат, ичкерет, ахарцаехтен, байракят, цветашхитен, цвете бухти сиеда билен, ишлехтен, то есть рабич бешаш, беш русский, халуиш ват, и вай квача халкцах полет, ишт цведаюч процесс, шукуш сухена. Солдат Хазбулла Тауга Жахар Ша министр обороны Хирвал, а президент Хальча Хазбулла Советшер, он даже второй человек России, какая-то Чечня, его не устраивала. Около России второй человек, а тут президент какой-то Чечни, Советшер. Из-за происхождения черкесские корни. Ишбуя нюка дукка тебехтана бой. Но тайп наш лицам был захен. И ходил бар ишт сюлебу. Ходил сюлебу. Шаматчин ваша из-за совет айдал долше теттан хума долше карахин бу. Заугаева ноеву нагайц. Гендерна у ателяс тайп наш лицам. Захен ау тайп наш лицам набу. Цванту шука Украине это бон тагана Украин сахена телец голодомор шхена цет юзалш юштелисен та нахчи хлаш
إيش دقنا قوي نقا دق أم نشدو زوند تايب خاتشة تديز لقزح ورسا سوى قور يتسوى تايب ما خاتش تايب من ملو على الغاتر موشنا عوالي دا خيل جيمستك تقطع تايب بولر دا قي تايب بولر دا خاوني نوخشي ووتسي هنداش شي تايب دوتشي نا تايب ليخ تسويش إتسان تديز تايب نش مديسيش أول تدير إسلام بوصل دين إيش تايب نا وقر بوق شيء ده وقر بوصل خيل شان تأشتو أولسر إما ده إيش الجوش تدار دوش ده وقر هنا عندنا غلاس بوق ده إما ده مرتن تعال Я на минутку заскочил, хата до Мегадери любителей. Свободен, ладуа, хуйня история, ладуа. Просто окружное русло просто по теме, пока мы далеко не ушли. Хотел бы. Да, по поводу 57-й школы, я считаю, что Г-образный, а це П-образный, с 61 по 74 был Г-образный, а после этого там учитель по физкультуре Инагютия и ложь моя в 74-м Каир Пестик, Келвокио, ну не суть. По поводу военных... взрыва оболиться дерцу, юкир пролет легион, юкир оболиться. Вот там после этого взрыва учить вы тахкатехкан и школа уже гоушалери. Ну не так, я не по этому вопросу, а именно военной части, и забетонировать менял, и хранилище. Он со стороны оттуда, со стороны Войкова, от Аура, Хуля, из него гараж был Аура, Хуля, мечаю барай. Со стороны автовокзала, тротуар до Георгиева, сигар. Алло, сега, гаражи шерцигаться, тащить, гаражи шабдия, сбо автовокзале, по тротуару, عاري بيش يخوت يحوى أكرجنا وعوشنا أروا и части этого трамвайной линии машине болш. А две хаты макача колючий сайраты сан ограждения сигали тунуш барляч летчик буэль. Погонш летчик шилилиосер. На самом деле это секретная часть была просто. Лакатер шел сигаляч от буш бункер чуч. Сега да военный волс агаска чуша дисери. Агаска дабел шена. Оскерта сати гач саяна да основол. Окружной техника царна. Эта вся техника спустилась туда вниз и забетонировали. Я метр рыбарся, сазболча, я там бетонцик. Сумца билгал эл, но скерта, да, на военный дол, аскачу, жмал очень дешнул, аскачу, висерки. Вся техника спустилась туда вниз барцу. И забетонировали. Просто со смала, цикерта, практически, алки высок. Я там не помню, ючил момент. Сейчас просто он хотел узнать Милубовки, он в подвал шахули сега. Казар моля чердагдорон, но истахлю. Базар ючал. А? Я делаю фокус. Казарм баш, моля. Казарм, йо. Из обычной военной части это, ну, держишь хилядацма, бачка. Моа? Герш хила мадатчика обычные части отцеры. Я карабин шерлилуш, штык ножиш карабин гоичтол герс и бэдас. Это была секретная часть, связь, часть, батальон связи сверху. Да. Герс, военная часть, военная часть, я могу сказать. Нет, там оружие было карабины. Карабин шпей, СКС, и шпей отцерсигалилуш. Вишт автоматы, топчнаш офицерская худор, карабиниш песикерта я залилуш. Я срочник служб вести, я же обычный часть едет. Интертейм его шивой даст, это все. Сюда лучше, чем митер, я пробил хаваком баркал. Хотел просто уточнить этот момент. Ронен, дума даст баркал просто цершьяц, не таится цершьяц, что он дагяет, это второе, да. Все, поэтому. Когда серьезно изучил, я смертная часть всегда его и танков, шалинский танков пол, ДГБ, его Байсенгур батальон,
Gile lakash teviana gihtu kolchak loyla gitsel pamettik atsis atir Galanchorski polk teviana siyahash Tawolgitya Miloriz Shemal Washi Titsana was ishit tevier Gazluchaskio Masada Ushsarsbish Ushsigol Tebekan Galanchorski polk the catch of Polnas Ulshersik Tita Yerza Ulil Inzerikarachi Bijnishi and Sen Eritz Idayatis Yasha Dekarach so the catch Ziaudi Shevishi Salaudi Quart Marabel Walsh Sunte Catchers below a Wazishon Ziaudi. Oman Soviet Station. So in Wash Wazers, when Haram Wash Schwarzer, Salaudi Bagan, Torsha, American Tor is Galanchorski polk, your cavalry. Wait, they are actually back in Bukhorst. No, her going Sejo Latadolsha, Torena, Operator. Torena, operator, work Quart Marabel Ashotna, Miloaj, Washushiel, Daisha, the Salaudison Washwar. Hayuk Warazo touch uportu an Hirson, was in Jut Yacht bin Barish, was Martin Churchin, Teshitzelas, and Abiohomerk, Ashleapatil and Korzn Kurtkian, Warazo Tapflets Lilsh. So it's a kino da Gyan, Kukla Nisipochki video Chahel, Zochu Shahizin, Guerstegan, Berkemetti, Hayuk Warsaw. Ishtabshit near to Bjorchun, so the Aina Ellery, Kerianion. Ishtka the Biwat and Bursia Dukabesh. Those are Kiggy, there's the ULL, so Upshe Rasmitini, Jade, Tish, Interesting, the Hayon, the beetle, interesting enough butter in the Abuchko in the Halbolish, Christoplanish Yeshko, not but исключительно надо, лабаза на вегин, Abuchweg. Узнаться исключительно изолиаш на байркта. Байериште белвер юкяктан. Гентимиро нохчи бац үше ва гихт ойлисти тебехкан вахойшн хилбу. Аз гихош критна хума хат диез юстаршна дика милмилу тейпан милу регвоцаг татболча цадюц шиях сабизам бой шиyan tagamu хири qidui ol hundui байқайл ва يقال ده شوين بالي دوت يحين عمدر ديش سخلش حال بقي جا ديوتر هر ليتا جو هر تبي انو هر وجو بول على اولر هين تسأول ايه اذا تسألر ويبوصل بخيل شان اولي استدال ده من لو لا ملوخ قوم لا هاي بوصل بوبوش يقعون شوخينا عوارتن بيخوش عشو شات الات سون بركة هرشنري شات ادلا يو شين قيبو ينخد ديز Если его подчеркивать, то и он, да, это и он дадахил, да, и бусул больше, а мега дуор, что... Тигр часть из дахакар, цулт я, дурдеки ди, тигр вахт судина, бада дич, ши, эркой майер башен яттан, деки вахади эр, духадам дирсига, تكيرتر حشا الصغيرة إلى بوعيو يلا يكوما يعتد سازر ويرسيري جاستان تسين تعومين تعديجين شيرسيجا يقوما يعتد يلا حشا تيجا يوديزر صول يعقلو دوات سبيرتو يشغو شاختيوهان هلا مرتن تير خاسي المرزا يوسبي تير حالبوخ الأبوزيتير يشوي تشوق بالين كيرغستان سلطان جلاي رسلان بسا خنبي محمد مسادو شاب ششغول بن شو داقياش دو خوشدو تايال تشا شو باكن ده دواتسبيرتو دو اوشتياچش و درج قيش تمش بوق دات شان ديز درج حالال تعال قسبل بيبه وصبر ديات شو تقشادو شو جيوبل تخدو شو قوز عوش قيسلو دات ديستر دوشو شاش ديوك شتو درج ديور دوش خلق وق دات شو درج بحمدلش شو درج ديزر ال
إبراهيم كاكراز خمبيو سميتين جريقة شوية شو يخلي دون ذات يوقف ودوش تدقون تا فيديو حيث Да, исламские государства. Исламские государства, такие хие бошта. Дилях прüштеге дörüşler, az massar prüштег dörüşler ki umadasar. Kepek yolu ki dörüşidir. Это Эльмуза. Юсп Эллага, министр здравоохранения Шейна Гишин, министр образования Шейта Кхильвиз, сельское хозяйство, министр Держдарса, министерство Чаплюштек Шейн Эл. Дигду Эл Султан Гильсхаус, Шадел Чауайшон, Наксан Кан Шучудох Штул Хукшту, Шучуцадох Швейцица Эйнш Дадверзи, Ша Шикир Хан Аши, Лах Аршия Дершун Дало Эльдачи. Что дальше мирные документы гражданские дальше министр сельского хозяйства и образования ша яхватан аршиес полнах яхватан жахарик гиехартина хукдина и дальше доходой голосование ла шукха каждесна хер дальше халк вахажна бихутил дача бала даверу ша куна вaqt yeşliyil şuats ve vadovça kulish tuamça var dadiyerza ша бала давулдылар Юспса Хазбулатов ша эллак дирду шачин первую заму шием пропуск уэлэр дойкаро лао тигалач дагэ пропуск Эльмурза Юспс Дасланбеков самозванец вот саму хажин саму нах шаш дыршайн тэлюч лилшнабар таха барстантир из-за шаш дюхалэккан нормадардич дырж сук юштегэ суна префект Урус-Мартанского района Латвии Шабарсу. Шушайдер ранта джаптал нахдать, шашья ранта джаптал тегу, яхнак шау, вар мадардица, шикхала мадица, и кюзган бэккак беш гарашта сот, бертас буга бэхчина бэнос, кюзган бэхчак вэккарсар, яхнаш ушбар. Ша яхна барсу, шияна додар, шундиеш додар, шияна диез, зо кайлцак вяхар. Шиян хунца диешша, Permet kaloi nui haqsh dorni kual sa uças kalu şadel çağı met sandaz nui nexkusar maya çaşı met tajwaplur da barsu idar sun çaluşa yanda bevi jahari martan gender na yukka dok majgi ruzbandina is ainde haj wari iza walush majgi ver سشاشونا بويالو شو أنا قال هاي تانت أبي أنا صون بويالو شو أنا قال شو ديدرا مثلا سشون بويالو شو أنا قال شتى بقيشنا عاسنش قش بيوخس أنا بوشش عاسنش يش لحكر سجر إذا بروكاسير سويك خاتش تان يشوك دعواتنا هارو دعواتنا بعديش دروندي جين دعوة داسري دكتورش داسري prefect Урус-Мартанского района Ишти цан уешек цахваттуш, цар и палтигир, галвейлан дюшчон тира. И Гильсан Султанс и пропуск язина, Эльмурза Юс по сопроводитель чинс хасбош, мартантир, дюнолдош кантор, яхош, майр кантор, халха шеспортсмен ляла. Ну, из-за оказ царц, вязан халлаки, царц шебуал бяш. Поэтому часть совет айдал должен да хашие. То я на герз дух ты где шум лилинган тор из-за уж сопроводить бина от тайта качалц. Да барит разбула там тебе аж пуцадел и там амца уж да дуэрзер дуэр. Ё бахкитар. Дигду постя болча как ДГБ сигалач весам батальонер капацитин лач. Da baie sabach kitel toyodizer. Sober des del als ja uren hoostet toe jo bistler is daar begin toyodachje dat sachtje del generk. Die jootse berker daar sultans shakietchen bewud is jo bor batsa. Is er daar shamal shakietchen bewud is geleerd te best as boiler bij kietchen babies is soser bols batsa het het soort Иония жуапта собак канушал. Ну там видишь тебя, как бы из шедек саму Эрдонца иллюзия шеруш.
иллюзиями питается, что он стендер дельч, короче, что они служат. Сам вообще цент и халеч, а эскема буй. Они им... Иш соуса кирбар, но укар битер бацер. Сундел, они их полностью уже... Jo, uren, det prøver sagt, det var trænet at cigaret af bylbillerish, der cigaret shit gav bisser, hvordan shibaterer, tægge æsser, det gærs dasser, grønte mjøsneriet tjæsser lørta. Jo, tær ikke, cigaret позиция даяққа, jo, sølg, øys, посел Калин дия, jo, sølgjert eiduk, og stedet jo, Калин посел dия har døl, cigaret jo centri, هقول центре دقبة يرجع يقتلح نيرسر بقدر ديها سيها يأغور توش يرجع ديها دعوة لرتا جرز داسر تو دقبة يرجع هقول دلش ديربش موسى دون نيرسر ديفيزيون особого назначения قاعدة أتتلن يار تبصيلش نسنشي أشيكات رسالنا شتوقع سناخات Адвильша гранач, точно противотанковый гранач, суэлер, тун. С гранатами оттерто на батальон дасидуш, ая бош. Татуа снаряд ясер, и суг и гранач целя дома дасер мадердич. Судох кона васталдир сутя. Судина шиткан дакайлар юкар. Арсемейка Ильюма дакайлар. Муса тинош. Айса дагоем, Айса дагабы. Иса оккой горцель. عيسى جلاودي عيسى تشيرشار فيتم بوشتر سوهنا بريسكوم تشير ونداج افتريتيت عيسى حلالير ميتينج جولدل ادمو يجا خارج سقوي قريه يندر بيك سقوي قريه حسين احمد او سبيكر برلمانت اورك بعتك خيرتن يبني لك يوتيوت يو قيترتن تقول وتجاز يعني سالسون موسى موسى بوس عيسى جلابدس والله هم قالن هوا وش دي حالات أبوزيسير تياترالنا جلابدي أصدريش كسانا عشور والقسيجا عيسى جو أخران أجدوشيان بيحيت أخران يتشام وليلرال قال أنا ليل وشج ليل يزر شين سويش شانا عندين زي ظلم داتسال ساعات تسيتر Het getap gewoon Eliel. Het had dat kant alles is het zo hard zijn heel watchel. Als je liel de heel wawesh is hij hier met zo sauber. Het zo dat is pulinat het kost je even zoei. Die hasie ja wat ik juist aan zei is wie niet zal de lezen wissel. Die houden dat ze gaan zo nog. Is Isa halal Musa Чидуиз вокзал ау тавертан чарах уже датсан нацгер юош чи автомат белеште кваса юоша дага снайпер тюан винир цаз болча дага бет хоутер тюан эйлер укар энведер тюан бар энведер ау ни масит таур снайпер тиал тюахевин ворцга раз так дофса цоена дага бет хоута бара арби убар да цау я харват сахуаг نطونا يتريت يحش صارنا ريات شير خاصة قول تشي ني ربوتشي قول نسوي قادرتو صارنا لقى ريات صار الشاعون قول دات لخر داش دوري شو قاعد ينو شو قاعد يشول يا بوش لاتشا إبراهيم البروجي مو هاون توان بوش لاتشا حلبول دا ديوش بوش بوش بوقتها بوش بوش إتوا يوش لاتشا ديجين يا تاوغور تاوبوش غويز وات موسى سي برا عربي مويكي تشوفي دغبتي كيرتا مويكر اتشاشيوش خيل تدو هدا هوغلر اتايش يوك ما يرتيش تونخا اولي تشيوري تجيريا غوت سسسسابوش هوغل هدا عاش يوك ما يرتاشين خاربوش احديثر بقر تسخاسون سوچن اويرات يرملو ماج كان زود برش إذا دياش وشيزة دياش بيحكي متبش تو يبارس شكاس يحكي شبالي وشو بوجو يشوف صاري عمد هذا بيتحلي وش يزدر موسى اسمه بوي واستخوتا دقة بيتخوتا يوبار سنايبرز برا عربي موسى دقة سنايبر تيان وينور يحيى
Kai worship behanelsen und kantor gräs hat tank Was duschen? Tank hat и respect ажинки зюка разделительный шиполосаер койса. Возюкки хвятана рабочий гурби проспект ажинки суюка маламел шуюнах и пятиэтаж дагёшн рассветтер и Светлана тик буатюкаёса. По рабочей сбоку лорты вокзал халга Светлана штюкаёса. Буа овощной и сега и швейный заёш ательеёш. Вот и нюхаляч شدو نخ تینوش یعنی یالیچ از وش باش کمیاردی شیعیاس تانکی تیسکوان سن حالا این حواش داوک حبوچی علو تانکو حتوی آنس نرید و سرک بیاد کرنو یقیقوات دلش یقطع بدعوش تانکو حتوی آن کاس اسمه منتی یا توی آن سویشادو بیندرش اسکولک وعدات انکلیرتن هاوی یعنی دعواتن عرانا وستان کست دینیروی مویتان دعواتن بقبي نختيانا كيبلش تقوعوش ترجعتي وحدش توديعش سدويعش بخين دوك باشا توكو غبوش يسكول كواتن شنديقي واحد إيش مقش كانتور إذا إدعقلال نور سوالتن بيحكي متي قياتي محمد هغنا ومولدش يعدوشيان ناقو دوز دشتوشيان بور معي الأوال وماردات بيحكي مكيد متي بيتقيا شدريني شوش تانك وتيا تو يحكوا يلي بيت التوقم لون وتمنت على وصل نيا تانك شوش يخا هليرش شي كوارت شيني كوارت واش دانير شدريني رولي شي كانت بينا يو بريفكتو اتشي بروكوراتور لجوش نودتي حار سيجش يتعاملنا يستحوطح يتعشين نوع شينكانت بطليون شينكانت تاجع راتو همايات أوتوماتي يبتدوا تان جرانات هاتسكاتشيرتون سموساس يقيو الشين يحكتوا سون شيء كيتشر سو حتى كاتش عوش جر أره بروكوراتور أره على يوقع نقبي مباشري بكوي أو دقبي بكوي أو يريكونش سيجر بكوي أو أم ودي خلر كده واحد يحل إشتو أمانة يسوع أشتو غش على جانت مسنري رئيس وعائلنا يشوف واسط وقربير كحلا يوشن تيان حلا أنا ياجي شو تيان بول كوش نعاش شوش وشي أقعد أشوف واسفل يقيق يستون يقعيك سجاه هو تشوف إقنا شو نجيوله يلون سكومنا تتعطيش أبوشيت مويس وتو يشمعاتي مؤتيان مسيت متر خليشو جانت متوش свободный метк. И тугат яан танк халлетар чир грант метва пасалер гаташта ухти болячу ара итн қайлва лавара. И грант метва танк юга и шолнаг. Ну оглушительный дер чир с комната туан. Я уже лакар хат эйош тиши ю заводской ао трамвайной линии хадин сигар лакар вайош гушу напрямую. ويتان حقيقنا سوى يا توغت رأس دي يقوق يحاول تيوخا سقيتا تان دايا وينك وحتى يوش كنيسة تجيب يخير بياجلاتش تان يحكي ياجير سوى الحلال يكاتش كوري شو أفتن بوليميوت دشكات عاش ساور سوى اور كوري تين وشيا تشاو شوري نو على ماشينا نه تين كوري اتشو ياش از تيانس نهتي بوجات اياش دي بريتيو تانكو جرانات سحاواش توس وجد اياش توس سو كزيت سدير سون بعد كنت دوت يو جرانت ميو تايا جرانت ميو تجربو تشو معيو سيجر مو بيتن خلا اكتا حتى قاتش جاي تونش تشتوخ شو حشو يرزش момент ليمس يعني نيس باشني بس كوربوس يقتيان تعشر شي تانك ستة شولنا جايان شو شولنا تيان حالي لسنا يا بخول ارتق بخول ارتق كان ساسترلي وج مايورو قوش
Вегштедер чуах, це екіпаж в любом случае кови, так чуах улишу. Майор халет ставигер, люем сдельдиш майверша. Ставигер дагоит рвейвейст, вам беш милиш вгаски будет дагоит пизел. И майор давади старый самотуан дакарчи сразу. Тал отстреливаться дицерц, катки шукир хагерздяч. Его бух очередь герздят дулиш тахпож хаарти кайсигер. И старали, короче, и майор Авиар. И судина, и пал летахко Мамади, замор лечь бош. Тинги, изи эсэмикэ, вака вашварк, алик. Изи долгани, делегация, ошахтян, тан, дату хумайоч. Цагрантами, толлаядуш, саядуш. Тас иддатхо, эс мусас, идпратюта, гранаш сейля, дома дасел. Те вожахали са итхатя гранатомет. Взвод гранатометчиков, взвод снайперов, взвод пулеметчиков, что комплектации идеров, аль бахч. Угля ляч, дисприт гранатомет снайба ляч жахали. То ништ кенте дакал на сялан уже шолши на дуе. Кенте дакал на трилляхар, цабала тамбар, уж тату хумеот шилумаду. Issa itja granatометач. Угля ляча притчун дайлч, ухан уриша барбо. Воинский часть, юзан ляч герздолш, и ухамелду. Yo doyni boyalchigat biyobaga itan, shabahka bo o itan biyobag. Millish hayat hadak diyashaliq. Zan amal bera. Garo dawan alhayan ya wa itan khirirkish. Isht halder datu akhlar tahum halush dasir. Ma'mani chuqish bar. اتقوش حلقوش اتقوش طوام بالشون دقدح الكورسة في كرماتسوني ستاوروبольский край тигата нохчи дюзланд экийста движение швалерк 92-3 год второй думаю своей память геляли валила та нохчи дюзли чубан сига ашбол бюсан зучун экийдар яч остаган ятта яч движение ирсар Мама да батальон и отсигвар. Батальон амасу, шолста и цатагут. Либо бай 40 разбойников морза борщеш. Тагуле ладалч, цел атаман хайра вехкан, тайнаган, вот таких куятов дац, теттан герш санни. Машин шиешье машину, он айдло, шума дац, я заправки аци цаума дац, ларта герш дац слуш. Да, он хайра бехан. Тайнаган, такюшки яо. مجتر داسة العضا سيأتمان وشاو كذاك على رواقا قانيو تعبويش تجيزو دي خاتش زوتشو تلية إنسان مجوش يلشبر إناخ بروكاسي يقي تارين صغيرين دلا ميتش خين عطو حقو شردوشون خناغان تكويش قياها ومجتر داتشو شاش خزاو الشاي ميسن بو أولر بير بو أسير أتمان وإقامي هالدين تيجر يودو شيناح Is знаменки Кайл Сиадольч, Килуин Хилир. Майркенти, Буйцар. Богш бушун мобайтлаша, тегерстя, АГСи, пулеметчика тюан. Тига, лечи ваш такелер, чин диях чакюльчи, пулемет дендеш гушилш, ворозил топчпияса симга. Игерштерк нахя. Вот ворозил топчан ценцу чухад. Вот АГСи авеги, пулемет авекши, такерчил. Золди аж хонго Россиет бин иштипал хелер чин юш такелер кен парс бакер ал гинея батка махно батка ангел цага мода герш и движение ларта халушума да юл гилисанов Ну и худу хэл вал цавала ор юшта комендантский рот квализ Ерчларе Султан Гирисхановса по 50 автоматов на каждое село, 420 юртю, ногчича, по 420 юрта, 50 так, по 50 роуштю, ашмялхулюш. Отсал автомат, асиетитер, ша Ерчларе, и кери анчара, халбольча, и гаш дяхкар, для показухи шанюкаваш, и гергари, войщани, эцгерзаделлап, и тяхтаган, кидол герз дяхкар. En sila hudon el che el situazione wata hayich
إذا национальный интерес олш, национально освободительно, хум кверчуад олш, энтузиазм олш. Хажал хервейз хум до хервейз зуд стак короче, хайз багуйсте ишт два глаза лош, ши чуя хар, ши как бы ши близкий хьечи, ну хир хьечи, да бэлш, тана рискове, вот инстига, например, воган хауш, я дахал нагуй, вот изу закон наху. Этот один из тех, кто хотел как бы noch чезу дашен кюкш ицахияти там нахиз табайти цаихум ли лош ахара шай йол ица ценности шай гох перемешаттен хито цахунаден Аллах духи гуреш хир буй ялсма чуа цахунаден хир дуи гурам кердиган он. И все, цутя. Да, цутя полностью уже хотя интерес дает, хотя, короче, даггар кирал хул что он дует, сегент их хватит, вошел дает, что кома до глаза, и дадех полностью, дадех че это голдолис. Так, хотя он один муджахичи, пуджахичи, оле цуты даты вон. Вот и базар уйхт, хитин вен, да, это подменитен. И базара с 95-м, 6-м яцер, и эл ляштаг ваца шацара уэл. Саши китер тон гали чот вам больш это молодость. Это 20 числа декабря по 200 видишь 8 марта качался мажвошин. И как бы нашулил да яхки какач. Уж тарам там бас барса. Хуйор та лозер гам дасарач. Там ахербор дабир шисхин бек барса. Мирца бяч просто ваякан хавагатерши дайлуши туаткал. Туя сутан баяшу жуян аски гон мижги гон хашт мадду. Зас биан шо кона вала. Isen nomш elsta yegarel nagay isha dukay ser bellayer. Halga nyap goich qidiash metksh sayer karch daser bo askish derder karch der metkshzer ondaj weichwa inbo weneslurish evisersh wegal shiptal pripal tseloza ish. Мичаху уллахушбу плохо мутальцор что-то мешает толк сукие паршаш шумир чай бич оправдание лохшек дерхар албо черевицеш вайца инбол эвицеш бу меткшеш ишт гидесхан солтан Хинти 26-го Хадешу кадала, и 26-го хиллагдат. Вот и 26-го Цер еще йол надежды, они вот думали раз, заскочить день за Украину, за 3 дня, а его каруи бошел тему. Иш тачули лгин раз, движение эхкин там президентский халет, и полностью они не рассчитали обделаться до царстия. После этого уже все, у них все так называемые оппозиционные силы полны в пух и прах, таилы царь. Цултя им пришлось уже в открытую нападать, потому что уже қият что хырдается. Зерч дастел долгерза эгория 420 юшта по 50 автоматов раэльчи мялхули ерчлари комендантский роч куалэл. За 1000 мялхули 21 15 тысяч. 21 тысяч отсалт эмлоева вайцер хиллавац. Таван отсалвари хоккалвари бош амер укер дукилче коэзер. Шаш эрбой лаштях. Али чатван болшена. Тадешич контор офицер волш, полковник звания советской армии. Цинцани мартандир вавен 600 тагон. Так, цехутилуя аж бьюч твамбу. Уэлш яшта саму исламский батальон аливая, да аладала бияцел. Ишт исламский батальон ацара бароновский часть куз хаякар. Куз арсенука Ильясит Айлер. Тяхар тхуярат сер кериан ласки волната настроены. Дач одик ласки муатбюч. На ваствор шеер ласки муатбюч. Изаул кайла чуацай бункер чудала чинчун камял дойтер. Тут чехи зажали, просим помощи, когда из вожбош, и умрел дур. Да, цучуала душ, аше, камил схалу, что, кон офицеру, лейтенанту, ластареле вела. Товарищ генерал, я зашел в какую-то часть возле, понад рекой, без сопротивления, чуаныша босу. Тут столько оружия, бож, да твого моего, что,
Kosh tetten gerzdolsche zdettin kozlo часть. А око бьет на чума бят на шаях яваш. Говори с тяжелыми боями, я тебе представлю к награде Божь, генералу Бюхал Муабиат Вукинг. И камел ладу швавиан саякер, ассалам алейкум, чуэла, а окар бьет на эльтко артист, связь даилатка. Ишь ты часть сашес даватину, хайокш, тяхар уже, уйти черепашки шерцы, зачешуя броня, пулемет туда желается целочь. Üç yahan, grantemiyorç yaç, tesbihı üç. İşte halda sigardek, حون gerz hatıda iktekeri gançult ya, minamyotna обстрелали, ço inzeri çağırlar. Onda ço doğ gerzdir. Minamyot снарядчер, минометчер, БМП-2, БМП-1, doğ складышка. И платить хайясен отбуа полностью срони борцы, Да, доки это куда он часть хаяк азбо вай хунца уешто вайн харам динам дати герз атух. Вай хунца уешто я хада хундлуш я ча и командир полка вот суетелч уесил датсвай. Да, вай марадиор что. Вот я чвай дойшляча дату хома йоч. Хайес мекш дати туамбу бюч. Ос частен дол да и тагвац. Хайес это вай гача мегер датсвай марадиор шрутак. И халдер сега, и часть козло. Козло это часть дайлер, султи, а именно мёд шей, садодир. И баронов частят, и чудом арта доходит раз, полностью датеню. Центре эрдер чулти, а уже раз минутки халберли, сия, заводчик, ашбар, тройка автобус, аюечса, и чудо сега. شاش قاعدة دي در ترتيل وشايك 200 كيلوغرام شيبوش در وساك دلك ترتيل ستويك شلالة تريشاش تاي يحقد بيال ساعة وزاولي تنسر سير شو تدوجلوش دي زود شو قاس قبر سيحة شولز قيت نوخشور كالخيان در غوسبروم خوزري درزرش متك باتومسكي ورم لقاح كلب زودي خيم زودي اوش لقاح ارقي اصلا اوكي شفتو بوسني سيغلها وينش بر تاع سيجر حياتش منا ميوتش تانكوي ارتليسكي بام باشرة وشور دين عبوي شور داتو خم ال تواش تانداس حلوشون هما ياسر مسا دوغيلا تا يوقتو بتا حيات شلكوش بودا هما دات داتو دوخ جيرز دات اوتومات بوليميوت سنايبر ساشي اور سنايبر اوش تسيك سنايبرش الوما داسر حقوشتك ووش دوما دات شيات شي ومو يات سامينا ميوتلوي سايوقتو اتلوي تي لريو ملوي بسا وچاش حالدان تنكيش برشي تانكش تاقراخش каждый выстрел $100 да حقيس شباشكي بيانوم تماتون $100 что я курорти بيانوكوز أول تيجا بويش لاش كي نابود تاتو هما يوش أجيم يقطع وال بيه سباكر يو جلسان سلطان خلا أتى تجاو بيساكر ميشاكر ساسون تقول شنري شقزرنش لغبلا شدو يويك أنت دحق في ساعة صورك ديفيد فيرتوش فيني وزين دعويلر سجر 50 صورك ديفيد يقول уже зон ки артачина речи заводская завод чоча зон ярсига дирма цуки арта дукас гулбелла يقطع تيكتور ويال ارتليريست خلا اتكرابين بعداش и снарядlar тахсахил яйм цагасон бир ята юхау артиллерист лазавеш балхилар цунах дакигеш дасер албасан датух يوجد سياحة واسمه مرسكو بيخوتي ديسانت حاليالير خلب زود كياستا ديسانتي مرسكو بيخوت واحد نير يويدنر تويدنر مع معنى يرشكر بالخمسة يرشكر على المجردوش إيش بحكة بوخ شوعوينش بو خلبنا تيكي يزرشون واسمه مرتي شو محايز أورع على الشغل سبيتي تاشكيرتسجا بس بيتي تاش شوعوينش بو عقدوا على شكعبو
Хэшуйсы. Алло. Хохеш худжо дик просто перебивает целое. То сейглюш мат И меттикш аючол меттикш юзон дуквайр. Das питетажке бугачва виднер кигинат чубан чуахла. Олча морской пехоте десант чухина та сигаредиан свой движение с буавейнаш бу хаба года арал. И дадуэлин хелмэжик дагдошон семерк на хуя Дебенский улицу Айор 8 марта Айош вот оси дяла частный сектор Ерсига. Дагдо сполита. Полио сия полио кабар дия хлебный тюкю но полен дия частный сектор что коня больше. Цукерте дана о долгий разлад это он самошин де хватен каповэто пулемет это уазикта. Гэнта мёж по каждому окну о огонь чулаун цег ардол элэл. Ишт хаэрба тодюльде чез боку восхлебзавод кертер хамина мёчи тюлин церфун. Иш хаэрба югдойлер то. Даккигяш иштер койгаде. Фагот кери анол шиснария беяцер ич о бережно ларьяш. Изи игла российский киеман тушел. Пистолету закодированную. Да, свой чужой хажин тюашук пол батарея швахаются на свой не срабатывает. Российский киеман хажич. Раскодировать, цеич. Шамалгаю эл. Ищи пистолет ютхуега. Тюахан доулал цер такваса куам хитон, кайчу туоца тух. Лахар эл цейлерцу. Йо, раца пуш. Чинеречи халдол диез уже куза йодол эл. Чинеречи халдол то. Чинеречи ре. Шайк уже даваган чултях. 22 апрель доктор Эрдош техар уггер техар. Лака агу чинеречи ай. Пити 9 шош мет цуау. Падуашка ишти сигадер то. То Эрдош уже вайт халбиш но агаст экапац дин лач дин колон. Нисте меркело. Jack Doyle, White Center чухаешь дот эти оппозиции бьяхалила. Вот сада вама вас, хадени вот ас изол дирдац, тегерз доктор дуй. Сада вама вас лишел. За атеви эшуну уеш, юж чудах кетердат, юж чудах даст, он налево это ау. Красуге оппозиции ше, отсюер из пялтой лах карьер суауют. Войнаш сиги убойл. А то сиги диашду, что ай аздал что то шестислур дач, он тегерз доктор душн. То юж чудош дац, то эруа да хайзда, цуа да диашду. Иш то да диада. Да цу юкасон эрмяхел цана кваст. Барбадиш да тевиана газ боиш шу. Де мариастла. Айс болчага да алла. То лозер дош дацон. Чуть стали бокс жидо заниматься до декандацом. Ой туа герс туорду, ца туа ше йодол, то юж чудош дасто, техто задюаршту. То есть техто задал. Sig haldeus doxalette, sigere йодол шела ой када дир, шел чутача, шел уой дир, да сиржол халдол эл. Сиржол лагитан. Siga duk adam dat dahar to daduyluş vardı şoker doktorus bu. Sabay arbeiten o gersdelle ya malalatın tayçuyataq. Yemin tayçuyataq tayç semeyni büdjeti doksuna. O sadece beş patar üç gidek üç gers üç adır ki. Sig halda ölçene to ugur duk tay itta to. Tu tevuş lazuş lahluş. 3 июня виден сдатия, что она повисла сайт тогда. Осмертного виснага 49 тур иш сем завода авляч бар. Таус асхаба варсер халвер. Аздуби ойлер отсалиснику тебалин раски прямо ше позициишка тегерститтана почолства истага сайт так бицевисер сараха. 11 человек осталось. Иш деш я мартуаш ер мат пятыш бар шейбал хабеш.
Tuona позицијски штат е бехкан. Виднарор, ти виднарор и на вас. It's Melois, Dasha Umal Dakaroston Yuchachilori. Suaditzer, da Muchelana, Shamovisna. Is a vir, you look at Ashwar Deshna Olshwar Ramzan Bosch, is a vir. Masit Dukalakiller, Lesina da boiler. Gers Duakan Dabanish Bur, or Gers del Charach, Tavana Ukraina Bush, Kiacha Parasid Asbana Burish, so saying a gig in the Sarach. Ist halder sig deg. To десятый нет. В конце мая ist ich an Gerjoke. Долха Isa Dalinska. Tiger da Esther. Istan kiats na chuach. Weicher Jahaskar Pichot Yuga Ekan. Zarach. Itan Kerish Yagen. Itan Kiaga Yesh. Itankish by a boy Spalhiller. Sandena Nana Dittan, Twamba Nachiachu, Pichot Yuakan, Kentibay Shiel, he was on our Dick specialist with a tanky Chawuch was a Ratsi, which how her wallet, Tankan was Besk, Dick Aminius, which I its ball be a boss and Dick Ball Boiter, so Stankishig. There is a Stawal. Sirjol Haldowich, Sassam is doing Satankirk, Najur Talhawks. Sigar can be Mamas, Snaria Chu, Ayats, Akurbi or Halals, Kuzhakach, Uyas Snaria, the Ayas, I lacked our Kuzarol, all Tasquachils. It's Satanker Sigason Vinag, the Yasia Uda Sagason. Igla Srilla, that's a push or Lilush is there. Forgot to a Taguatzer, 4 kilometro Yokna Gertruya, Malutka Hul, is a Hul, 6 metro Yokna Gio, 3 kilometer to Shegel, Sijola, a shell or latch Westminster tankers were automatic gar, 2, it all its Yanush Dakers, so she and Sanapas Trailer, Shatch all, but Turban Chuto, a luctual area, started the shell. Ella aller kon yusek hawella laigan or listare kan dat så tonjuturer så vet så uslösa värst att det är så jo Scholkins body ist ja han så is ju heza prav Chicago's chi laakar så die har switched au haluet stanke och kolonna Deutsch Barzacha Erwa och har wester his Toizni Selmin Toizni macht zu au Ero wo in Jatzig Erbo Christo. Tot edana stabi dar masado Sixchu Kolonio och ett bjahi taqoyta gwaakhain hal hada kiyana подбитина ibwal birbar elch نأتي شتاب شيء позицию دعوة تخيل شيء ديشني تاع أخواتن شيء كل من تنتوشكرتها سيبي دنتو أخواتن شيء سيجا يقدر درتها صدق شتيسلوش سيجرو لادوالش شتيسلوش تويودا كان شو ده كمان دير تانكو بولكا وشة ليش بورسنا واستير سونته أوه غالر أردو شت أي بارخ مشيان تان كالياتن دشكا كبوته بترش مشكلش düzen يحاول أقولش إيلوش أو автомат полимер сеяна даяна танковый снаряд БМП-1 снаряд тротиловый шаш противопехотный противотанковый минш очень спрятан подствольник снаряд АГС снаряд игерз о ардехна галер чашкер фотокачкачер Шалинский танковый полк Ирдана Киечаряна Веден Халкачес Саламу Бошвари капитан Ошец бароновский частир Ряхмет бац нахрез бац ундаш о колколно охватин герза ятта леч саснарят киета юртакырю нахсунгам лурбор кон удидер таилмет буйхалч бушиел цудаян қайлеқыр шикир дали дашика патарым қачына капота патарым қачына му қачына отса халдиян герз межданач дац Йо цажим хана иволитна Вот ящик чуая дистелес у мас патерам холисай посылочный сен йокешкюй чучуа
50 яшкядős duhspatas dohányé berke. A da hakis volt a sabáski derken, de egyszerűen a haldián gerz misdahanelcs, datséga. Egy komandir tanko polkári anocünk stratílói és egyetlen eltersós, praódksi széridós, maszít jáskélr, inyak minírod bírbusás el, egyenoki volkbós volkvár, szóval minírod binír, no jakszeikr. И танковая колонна прошла. Там минута, за комментарии, это просто герои чатом заблокировать, это комментарий, не опасно. А вистала район. Его домой просто. Микрофон, да, все, что здесь сейчас обговаривается в данном эфире, в данном чате, не является какими-то призывами к войнам, каким-то призывом там межнациональной розни, вообще к агрессии. Тут просто идет просвещение в исторических моментах. Там на каких-то промежутках постсоветского пространства. И любые призывы к войнам, к агрессии, там, к террору полностью осуждаем. Асуэло вистало просто решта кучуах резны. Лерк шулю цер морт бячи хардуйте ождуйте элла и дацанистич. ده دقيقة عارج موت بيتن شيء بارت سنة موت Да, بيتن просто شبوخي блокнуть це фіш. بيتسن دو حرات قويدنا حالدوش از ويدن غوشة سيجر جرجر نعم باي مصمت دواغوان شا ديك هانين كايانا يالنا اصنوخش شا دقاتن جورتا ملوخة تايبان سمل جارس عدايش جرجر ودوش مداسي التربة بينوي شيء سناق وستو تيجو خوش صداش مش سيجات برتها يو شملناش حباحكا نركا معاش بربا دي جيسانيو كح كسيحكي اوي شيء ما توشوش قدياشي باليلوش وحالات زمر دورستي اتنقى تسانيو كعور بالي شوح وحالات اترواتن شيء ساعتين تشيرول وجوايتر وول يو شكوكش كدرناش كشي كروي عن غاسقي والله ديشك داقوات حين لاتسا شيليو حين لاتسا ديشكي والتي بوشي تسوشكي غناش كش جارش ديتش يباليلوش تسانيو قداقاستا ويغوش داقن داس وهم بتصعدو الأردو دو عدك تضيح إلسن جداوج نوح اتوا ويصي سباز ديوش سلوزوش لخجوش تيج تغيصداش بش تيج ديها باخن تيج علاج كاس حسين إسخاناوي تنسن إسا بالكوني بالكوني كورنوخشي سعاسقي مايور ورسارسن سويزيس ماشينا سويزي يرسيس علاج خزمت كرشا يو زويان танкистана тратилой шашки шейл сэр с одинокий волк почу заминировать бина эйлер сэр но ца зьеца дир сэр особенно если тебя танк около чекала вы сан дату омаяц да омадац чек цей от них я цана обриви улла чуба ваштер хивадош ока ламбу хал хати яри во хичанса ба меткаяц и заблокировать сэр то tergelse dir sen gerstoos alaudur dal gestolsen zu als günner da is grad tour sen hor buisen kien shadosh tap por natur Israel da ort se jots shela ot sen rasksan da tour Hoje 3 июня цул халадук каз бази чукиenu жалдает нерисер овчардер ток مشر دالت سها مشر دو izvožė سها عشان دي داجين داتق دي لصانا يلان جوچو كيرشون ميچالنيا اجين داتق دي صدقواس لقا اجين صدقنيري دي نشتا واقواس نير اللي داتقين جين دا دو كرسدال يو دي عشان كيانو چو ركيچيتن قولزي صانن позвоночник ухол скола чуяган وارتو چوچو كات позвоночник وايا نيرسوني
يعدو على يتن شاك تسبن وجهه ويتسوي ساعة لذي Цулгалга голландский Красный Крестер дишь не видно в больнице. Цигернаga чуграначка уж чу автоматияч яца битна уж махтадия бойлер голландский Красный Крест. И вот лази наш яц эдалч. Ор осколок хайакага 50 тысяч босер. Азбо ажа ба сокинам цабе яцер осколок позвоночник юхол чуяган. Сантиметров 50 чомпол что чуягач и тецакоч осколок хаяк позвоночник юхол чуяган. Hokun belge schaars beter kan baas. Hokun hoedoi ba zij jucht jucht de kigietel. Zij do diar do zijn jucht diar pas nasters diar zij kigie. Hokun hoedoi hoor als kok op papier het waardela. Una sa miljard diesel modus. Vaachns dos de kan doen zo merken. Is hebben als kerker hama in naar lech neer siger. Kitsa darbat sedina. I pozonosh juchol kettak busan. ماشيين شويلان أرجع ماشيين عادية حلاقة ماستن وعان يتغير أحكي الجارسون كريانك تعيو أحنا يأخشون دعدل نليتشيني صناقيتا يردوشات بويش جارجشنا دعوال دول يشغلش ال يجارز أخش دعدل حداحكا تو يشي دعوات يكشدو حالوالا شوخ قاستن صنا أول واتشاش بوش تغادي ألشان بلش خارتي أحكامشن يحكي الولا لغانجرين لا بيو حاجة يحتنخ داخشي حتى يلغيش أحتى أوشي شوي بوا ديكا مات باسون وزيعي لا جيب بزم لش يدعي شاك نوعتين شوق يستي يستنيشني ودي نعنوت голландский Красный Крест эвич цалитер ахлитер нот эхкаса сучирха кицасут кяля бельш таяхки зарерчинел Тадел ритм цундар бхла операции инцер Ио что хайода кан шолш козлош надук виден закки 3 июня 95 Было известно хажу лаошки тордуй пробиваемся уже полное окружение аду дальше за ночь шумацо забана сижу на позиции в преддверии Будённовской операции дукас дуи Будённовский бали дук цилти хажу эрдо тциведан юдойло сигарасти бунис циведан тогалцасин шер эри ютига дардавичтао ника سيك أكبرت دين راسك بعضاً حالها شكوى هالبي والدا تحجوا الحال إن يبقى اشتقى عين بيدو تشوشي جوش تقطع سيجا يو لقر بوليميوت وعيق حالها طول حالر دي نادر دوين شمالت إيوان بوليميوت وعيق لاتش كبوتش بطرن شولي تردر وعما يعقارا هالبو العطوة بطرن بوتشا بتاعتي يقنق معي يكتك весом باستنين شاك وعيق 4 человека ламтир وعيق تدات يديتن دعوات سلا شاكان بطرن شولي تردوال سو بطرن سخليتا شويوش تانك وكلانيو سيرج الستنجير إيش الخواتي حلقال زانش إيش الخواتي خنجي قوترات يقال ديشني ويدن خورج كاتشات حلبانوش درد عبيدني بريكريت بنسيجا أكبرت دعيتنوش أتيه ويدني سيرج ولتو يقع ديسندو يا سيا مصباحي ولا ولا استقبل النيو لا пробиваться ديو دوال إذا كررت جو سبلين تتعامل وياش حاليا ماشين شيسة شستويش أورالش ما ويانو عيال جرز داشيال صار شيء طيعي نيرو إشي صدقة نير يسكورس سياق شكرا بيساتريتي يسوت يتحرش يتشياتش عجانا وسبلين ويجتيا كروب كساخاد وريوا الماشين يش شوية لازوا حقيقة ماني بوشور دا لازم تقبل دولسون تركيستير بريغاد حالها اللي شكانت يدقلش حوا ماشيان وش غاشوي أركي حال نسلك شيء نسيج ولا تسيبي لحلقات شلت يوتين وش تحاوي عن تراكتر تح إذا قاعد عار تركيستير عن تراكتر تحاوي عن تنوش إيش حاضر Заправка о халиата английского султана сгалер эрдоли продукт экотчер бензин солярка халдайта ала бензин قطوان солярка халдадо идуахка дуахка буабеш
halkalan boylir dama machine juetten haldahaitan do duga gerze qiyeg soundatser ila yuaqiyaqan boylir qaiqo lazavina to госпиталь да hadahkan doli umar boştana vasti bronежилет автомат аянир ورقالي دقدر وطين ديتن دوغا داداني اشتا بيرشرا باحكن إلنا وصل دور كونسر شاشة شيغر ليش ورشاوكي اتسبه يدعوش هنا وصل دير سرتون قيمت يدع دغن ديو بغتيون جيرز وادي ترو دوغو ديسر داسي وغ جيرز اي برنجي توعيل يو حيقر كل حاري اقش دا يعني شاش بار سر وكينو تشوتياخش إيش حاولر سيجادج بس قازلوش إيونا تو سيجول تيجي فيدنر حياردل أس حاجة العوش تيتر سبعي صوت كيرور سيجا مع معني حقول بالشيء إيتي لازم نجوعش دقدعش اشتعوش بيتبل وزير دتشعوش أحكيت تو نوع واحد كويسن تشي سيرشيستو تقيشرس واحد كويسن جا خلول صناعة واستور تودي تنويد يجلير مسك بأمبرنو يخطيخش مشان وعاتي سنويد خلير يشيتيح متسيكلي دمي ومتأويتن سيوك شعووها أل شاي ساحت عووه شن تاتوسن حوش قا ساحت عينا قي عاسبي أنا جيح ركزاك شوات قي بيبريباس بطارن قي دايالوج بس كشنش دوتش كيرت يخي حاليوكش راش سياح دوليو تديا يوكشس اتشكتري دوكسيغاز خلي تو ديا سياح إيش داس إيش دود مدوي قياكش إيش حلا يحكان يو جالس توش خيش بوس أو موشون سيجا حاجوان ستبن لا شيء سيرشيستو يجيسون يخي بأمب سريعت قيات شدقانا مشان هم تسغلا جايش شو ساعات دو شوادو إيوه يارزي خاقن وعاوي أنا سيز بشتاتي بيهتم جيمش مشينا كنا وستي برسوشو لازم شيء بتاعنا ناقص تشوف خوش انت تعيلش سس ما يلا باورات إذا تشيك يكتو يحتاج توش يو شيء سيرشيستو ده سو تتعين إيش تشيك تاكش سيجح وها جوبل دقنابر مالخير ولا سرعة سون دقدم درسك كان كالإمشيان يقص مشيان تيا إذا توتح بورتقيز بال سيسن وعدات وسيسنا госпитали درسو بين تايت والشين برياسكا يتان عمر ورخم بي عمر خيرولك نابيز ويستا ويستن بعد روس يدل قصود كبار سوشا نابيز операция شيشنا تين تايت والشين операция يتان يحكي ولا قيدا سنين برياسكن سيجر در حالدلر تو позиции سيجا بين حالدلر تمام دوتش سيجا يوشتشنا يا مالا شارك لاترشاش позиции штау лазинчун дарба дирду кузах дила виру давай на позиция то пос едах кандидат дистер ладуал это мама чеек кал мала хума эл то сига дара дия доллар сиаю шамалша кан чудав диезел иш шоштина юлан сатош табалар тодисер Ist wieder ein Zandinas da Tirsa dostich. Ja, der Zolt ja jo schil nachwastis pulimot ja wol kerwan ele sa wina ele pas wina bosch was het so lezinag kerwan shinni dat washi tani shichkan merchi holi shichwar shichi truet so tsar sagat do insken washi شيء كروانا واسقش تجسان كائن إسلامته وقن وشوي نسا وغلتها يو شمال دقات شوت يا بيميري السانيوكان جيرستوش هالر سيجاسيتس بايسا جيرستور ناتس البريدلون ورينا يو محمد أنت تدا شيء تيوشون تيوشين وكان دوما دوشوشة وندش حي كيرتا يجي حيث يك بمياتي على الشيء ناعم كعيال يك مياتي
tekäätset nää lussun huolero. Tällä ken naapasta huil saista doltro. Shi kyetsu sani washi chichi kerwana uukn washviina bo. Ysha Jeboiler on diaboiler bo al samu khabarti atsabaina. Aukn washviina ele. Yshi kelharelle. No jeboiler diawelle. Jeboiler on diawelle kon yaksabois. Koos dios hot kio. Jo Muhammad sa ishakletsen. الميكروفون هو قليلونه Прироет садешта палки гошун. И иша кахинчига тигга сетеруна. Шадик отрицательный, модисохо. Отрицательный. Шамиля человек до. Ар мix подразделения. Свободета, отрицательный. Цабохцов. Дуйцо куду Домашние, это боча. диванные подразделения. Это боча. Свобода. Это боча. Ишь бельште, а надо перекомать. Там и бог лучше. Wel achol giachach doiler atakachna het hakam way qiyeg way Иш масчу мобилер чак до перут амя. son boiler Qoyol sigar khala at sendistig rooshacht johan was lahen kapiek studiam da sar yo sai waqta gorsiga sar kanakrad qayan waqta qusqa itchert yahwal sun emetksh diköyzer suotro Rik o shuk shebel rayon sa just lättenet. Sig aqadit yana bi disasa disya sig dia de gerso lach rasqi bolsh tayash gagush. Nistes gözen am toral lach rasqi bar das bot le halbi tiqa bolna sirpentin dalats. San kelosh daran so to dia de ger qadalush do al dia hajaur si noch tsing el gelies so sadik bejanin. Qochqochun so tsatsaqa me Yok platjig, okkal sakil, so gerelium shikila. Qihkan jigi, haka mikera bulsh. Jek dawo bulsh. Atsik qachlim. Tonte terkistia besh maqachi. Stabler yashqildo besh. Masqada shir daqastin. Битенберг короче. На произвол судьбы дукой. Ишкечер тонто дишнилам тахалдел сойчена. Мацали йоуон бюсан шилуон туосадats я садитточ метмае беслам дина йоуон туосадats малхидats домадats йо тахалвел туесол халвел лагулвел цагван жадар сазимстакхилиес кавиднер цунтенисвела цуца барзу каитан бихаг шиш я бюсан иза июнь баттах как раз كيز عام وخنيبار سو برزو شي كيز عام دي خني يوبار صار كديتنا لغخ خارج سبينا لغشت بس كتو هنا تن داوشي تسق داتسي يرز باس چو تو كتوش ايش جيزري التوش ايش ايش ميغري دل عمغيرو غاز ها تن وري دام تون ايالا تشيخ سو عن اورساقن ساي بحق Солдатский окчейн каяша вян чучуа ихтиях каяш ахар мижек беш толчтяйт мижек телетуштрон и мижек беттацуа ижги итрайчуар бемел бартел ахштолто трай притта килир ishтрон тявалилш тодадаш цуао белш тоюдаш утрун хацар лома халияч буш оппозиции товарцурен ямаери Милиции уми ишбумач то герз матуалыш Рызван Бошварец ломази ачи чоргиустер 59-го года ханёш шимстагвари бааган торчо герз матуалыш шунти ай шикир ханёш шунти ахтихя шуняка бош диадол да ладя коштодац то дакач яч трена пасте огил хаж яч лилшту дадя шодош Да, ще соус бегаде халка лума датсага. Да харких kan harjiga dushon ya tayeg da elsan huma yaitан.
Tadeelje kan te buisen eerst uitschool i waktig nisvel. Tawagan halwel chua hitna lechna dachel kan tot so lech ikari. Zuonja gaan tadia de gatro. Dit de человек суата 50 трилорити ахилтан баротсол. Дад дук адам ошкет то сега тай прeit ушу то так is barchtag bar istag to derwats чи ho zeitdanach is vele bar zeitdanach jongwelch is da is to is bartag ist тай preiti to is dik tadia deger at snaak was to is ge I hakam horen karaush rik dakash subuha يقتجي تنوعي الشيء بياسر تبوعقي أتصل طالبك بويتي عال تملو برتعقول بل وشين زوج وقوبشتر شادو أدم دوي تسيرتشي تحشيق دولا سيجار يقتو أردوش لكادت مسخادوس أخشتل خلير جروب بيرحاو والشنج تارسان سا أوكرايني سور سا سوري ور سوري أو كين قاتشالتس تعويقان تيك دعدية حواليتر وندا تشينز بيش تون يامرت خلياش بو الخزير تون بيش ناقوا ساقت وحقيتر شاشي سعوامي قدري ال ساقيتر شاشي شايدو قاتسويتش قيتش يورترور تاكيستير يوشا قيتش يرشكر بال سعنيوخو خير داير بقردو حوط خونو باشو سعن دعور دوي اتخيص وعوالير شوت وحقوتشن عشي ريكر أردلش إنا قاس أخش دلجة مسخادو سارة دعاستن شين جورة ياتس سوت تعير طيا أو ما دعي عن خليس وشيتو أرمجو قاستن تون خاص أكنو مرد ورباغة جن دادية دول شوم قال وحقوتشن تتو أرمجو زاكياتس ومش عن جدل بوشور شون إنا قاست سياق قريوسنا Zij halen heel boos, zij achterlijk worden. Na kerst dat we massados achterlijk baartsen. Zo is gisteren, schien gore jaats. Zo het taal, ga je aan het termage jaats. Waar is? Ga je ook nog dat je huis toch? Mohammed Bener Erdogan del Shikari ahari. Bijl Shikar doet we adisnak ahar doet dat termage chajim. Het Shikar te kalsh ahar. عايجسن أهار قالش تخيء مالش يوم قالن تدايلر تيجر وعد يل ريكر وعد يل نيجل وشيق يزح سايوش تيجا وعوال شيتا وعوش نيجل تيجرت ويشت وعد عقاستر شين قولش ياتقيات تيركيستير اشتواخ لابويلر يتساعد ويسيسر تاخ إتكل إيسي إت بدم تر نجل وحكاتش إت ديها بسيح إنزل دودخ ندوت سجح سيها بسيح زعلي كيرتا يلش يو إنزل يو كيرتيو يتا دوكشيت ينو دو سمان ومخيلر دلا بو نيخ ريستيو تشيكتو سونم يحيد باس تشور داتسوي حاول تشوبوها لخش تشيكتو داور دو يتور داتسوي تبتيو لخش تعداد ويلدش عبد الواحد بوشو خلير وقتك دقدقاتشل مجوش درش شركاتش وقتك وري جيمستك سن ودون خادوش نقدو حال إقنا شاش نحسه الردو أشليلو جيشا تكسخ يتردو أشليلو شي وسمع بيون بيعتشل دالا عدنا غريستو تشيكتو يحكي توشسا يشسون دادا خيارتر شي وسمع تاخدو شعورم داسر سوتخو تشدير زير إلا بالله عدويل كير تؤيتا إش دقة تملبر كرسن عاج إنان يقصبوه وعاتيو عن ورساق إذا داخل نشادك ويدوشن بتناستر حالي أنوشا بارسو نشادو داخل ويدوشن ديشن تسوالوشن паспорт даса, паспорт дақытыр, до гражданский дуохар лурду, иелучен омеття иеметка буэл, сводок чо илкиле се октаг. Дала току соус дяхна датся паспорт чуш хал дасуя, де гражданский дуохар се юшткун, ишти хал лошаца, цуэле садака яц, уахбалар кигинах,
حويس رياح تخينا واستختر أمشبو عاج بش يوش لقديا والش اشتغل شور سيدقة ياتش وحبغر مش عبغاناج شوت وحبغانا وجا خنيا تبيوسا يقنا عيران دعور سؤال عيران تو دادخت ودلش سنكان تواه بوشاتي يعني شغل شرتيح والخطة قوري سو وعوالش شارو أرداشينوت سو هوشل دير دوشن موز دوشن لزينشون چوين تديلت چوش ديكي ارزو موزو اكسن سوشون هوشل سداشا وعاوين سو مير بيتر بوشن ايوه چور دوشو اي حازل تزغاشيان چوغن هوقيتر دوشن تو واحد يلدل شيت چوما هو شيت تاچوخيان ديسانتو يلدل يوشت زلوش ديك حالاتيو يوشت چو تساتم لوح يوشت ناح بوي اربو الال تديك دو دلات سيكتر يوالوي تاك اشتيجا خياتر ديش تار اتون قيلايو غوسبيتال شوتيك شويل داتس داي حالا دولا هيمي شوري وشوك سيك بتكشيشن سيك حالا ديش شوال تو سو او كين او حال دولا يسيلي او تيز عويغن سينغم تايلر او نعمرت لو يغيش بوال تيز هاتو يزعور وعوال تيز عويغن اش داعش كين خيون هذا لا تبول إدعاجن زوم سكيتشرت زوم ساعة سيما عشكر لير يقتق ماجد شو عشا بيجن كيلش سوى دوي قيالن شيء شو عشايتك تمول ما عارشو قال تو بيرمي شيء حاكم على بلا تيجاحتون وما قالتن سوى يحوشل ديرتون سيجر حال ديل بيروال دي أهواليز يتون قيل دعوا بس إيون بتحقيق جدينا عبيروال حالوالش بعد سبيالوش دو حال درس دون لو دون تان مغبون دشنا بو دات شاك خسنت ايدو شيلن بوسا دات صوتي بو صوتح وي وردير دو وي دادو ياشر وي دي اريتشر دي دوح دل دوتشر دادغر ولا دوين صوت حال دولچه ساتوم عاش كيلون كاين سابلات شلاش سنت عمر سامو جاون وين ساموين تشو داخل بو قصه صوت ودادغر ولا دوشن دي دوتشر وي صوتح ليردو قزح ودادغيت وي اشتيغا صوت البيسكي سوخوز شدي سرتو البيسكي سوخوز اتن دايقن إذا زوجة والشة نحتو بعي يحكالير بميرير ويلام شعليل يحكالير سو وسوخوز عليل اشتري يحكشت البيسكي سوخوز إيش ويعيد الوقتن شانا بولي موش جرانت موش سنايبرش يتشلكن داديهر نميال وتس شيل اللقلام تحول ديسان خلتسارا شاد شلكو تسقيناش إيش تالكنير يسوه سجاها كوكبوس معمد بوش سوق تقول تنديزل بر ديسان شيت صدر قد صدر خدر داسر سجادين وشادش دوهندر سوى صديس تشو دارت إيش شادش كهم كرين بيشلتين تغيرهم عودة أيضا دقدل سوى يوجد مرجل سجا سادعان راشو إتون قيل وعدو يلدلرتو إتون قيل وحكو شان سجا دو حل تونا دوغين دو حل وازكتيح قنا واسوير وبيش بوس إرشورات سير شاشة إتون قيل عيو بلاجيني لدريو باشن قيل حلقاش لاش غاسقي بو وجا شا ودكي أتشلو إلا سورينا قيلا وحوي قانو لزين تنمتنا تنساعي يتسل председатель избиркома وركس حارسة وشي تنساعي يتسلنس ممادي داس ممادي هيدا فوركس يوقف سخينا تيجا زمستيت القلاوة положение لدر يوشاك ودكاتشلو غاسقي حالتت بلبو داتو هما دات قاديان بيجرز دات يا آيات شاشة خنبي معمد صايا إشبين بطلون 200 تق بقدو هارش مو هو تسخيلشن طعم بولوش واست شو ساعتك بيسيو 41 человек батальон либо бай 40 разбойников боже за борщеш هارش дух поддержать да халдерч чудо метка бац
itong kaya balnis kerta sa'yo parkya hoisto ganster kaya dechkya isa wahordaki kresu gansteri der isen sashigan tu se sute jag raksto dolsh real del tre tu jag iza alisham tu sa lezinak tsaviga raka normal daluk shu ela yaqidu ela sa na wastal da boish wahaldun da yo to wahkash ita waqta tevian illa bil shawach tador madushu Lüterdätsel, suoratsudigan. Sadoha, bolach, adal, qaranor bolbu, soolchi halam shahabulil elta. Tabavat kotak. Dabana, suchubata, штаббедана, хал вуду милдо элч, иш положение, ю, вайрату хумаю яц, снайперш буйвай, бу, вахучта гуац. Хала атта ит снайпер, плахалех. Воушахтуяхана иштац метья ите позиция мухуду милду выследить санкирнах зантя легдилла хуешлял хок хаваху хуллож ваху ора мо прицельный ит выстрелил ваус лахаля чави алазвах тодон орнана страховкеш ишти дабули кар снайпер шияч сарекит вепшияч Eigenlijk автоматы снайпер шриттеш духал эйла тадуалдила сигадаг. Я мала бошто от вақтав та обш шинкернатин чу ашренатин хаумцеелиесер ахкабака бежан вадела мичердала индийский чай дела чикогали дамадия шиекардия шайкиатах. Шут эбэхкэн буй, то бухар буй, ацацка бийлштад бюлбела, дала, то абойр бу, кайна гвеллэг дава эттолчика, то да сторону буй галанчуаж ау. Эз ол шуксига итон кайл орган дие вэлч дишни муах колсунах. Сик шала дойла, вадюлдела, то бумт ау, галанчуаж район вадага. مشيتشا تكون لقى حيل سنة بس إذا حقيقة شيء داخل ليلوش حش سو هو شغل دنسيجح بيسا يحقن هما قالنا سو تاق سيجدا ما هو رشني شو عبي شرني أبوشنا تو رشني شو عدوله رشني شو عدوش أقدر يحل سين حلقة جوري أسيري وهم Igor Garashi, Kamshan Gor Adamson, Big Quagrassa Bot, Wahish Gor Saginierson, Easy Beer. Gibet and Yah Mohbolsh, but Saner Kate Makacha Chain Layala and Big Quagrassa Bar up, but why just a roots, a Balixbu, Reactos Kakadils and Bagayo. Todulish Ashes Kiertas, your area, Hidakwashi. No Hitiana, the Digdin La Triava. Ela позиции движению, кичрилла штишем бачем боташ, ютер. Сад окта гижинстер, ela салам алам мокшпар трактан. Адахир суа стезиет, ши усамна даял дукканяц, сахкятул душуэл, итихар савела, ютдан, изахила накаршлилуш. Су муаздел истрейс болчанте, чайнште муазу махак, сия хумар калан. Очень кант тенчу эрбо некгейта тон бишол. Сигтор адуалш. Коуазик халхахкани ошу как раз и оппозиция милиции уазикш. То киечен бина и трего датес на дайсахита Руслан Авагаса гиле батуола шаушунел. Салам алам адистрела аудо ша бумталу чуэлацуа. شو بيشل دوش تيجر وعدوش توال. إتون خيال حتى قاتشم هوكن وش سخيليري وسناب واستوي سويتشن قتال خيليري إذا شارو أرد دعوالن وتسبوها وال تي نويتسو حديثة هوك دعوالنا وال كشتادان حاجة حيسو حديثة إيوات سأل. يوتو إتون خيال وحكاتش تيجي كرير تونتن وش خلزينتن وشوي. إتون قيلا كرير إذا إيش ديعوال تيك وحكاتش الليري. إيش يتصانت يانا إيش يبش يتويسنا توديسناش وعدا يحكندل.
Gilēsis mašīnā tā oela sādīkota šāva čūva, šo cagāšīna ohieta do jāhelškan, tur mailtan, tur bādikun sedūts. Šāva čūva šeit ahsen paratkal megardishun. Ja малайшин шайкишна, агену алвишу, а машина дохвотко. Нажеюрт район, Чеберлой район, Веденский район, Шатоевский район, Шароевский район, и Тумкалинский район, Чехдоль должду, тоже Амма, то дуэлла дауэл. Нядик хой дажен, то садик уэтер дадагал. Ишт балбарк шабеки. Йо, мартовские события, Мададыч, Гилисханов, Султанси, Масхадов, Аслани, Хамби, Мухаммадси продуманные мартовские операции. Из-за 8 марта Хильешер, лично Тхуэра Доль, Шамалате, Закаянте, Хайхарой, Русланте, Массанте, Йош. Гала и движение Ещу, Гали чудово, Ашуду чулартаду, Гали чумовит, отцо эскардол спорс. شاشه تسوق الأتكازين برج دقبش. غالي شو حكتها يا عمي حكيجينا هو شخص يخن. صار جوا الشين تلاتسر. فيسكا ديفتنا техникум общежития تبازر تشابروز لوكسمبورغ. تيجي عشيشنا البريغادير صار هوش الشين تلاتسر شون صار شو بيلش. صار سكسياك وشاي مالا موش صار يرجلو تسبرش. Почерту апостолят скара шажу аплашонер. И хор кандидатур хор распределенный. Шейн телес гупрёк швейцар. Ка ошибка цаги число алардер. О 8 жмелла хирбу. Вай ук ачакте дуал барол баст мастери. Иш ялол чачулило шидал. Пробитие коридор полностью пробитие сакинир. Чинаречо бэкка някбар на чинарез за хонюй. Алани устолан, начернореческий лес, Карбош. Тик чудиан герз, дихаш, Мухаммад, Ука, Султан, Массар, чудаш герз, шеще коридорчер, орому яхан. Они просто этим испортили 8 марта Эллагдуй из Сарватирсар. И уже штаб Сиха Учер, Турбаз Бухайр, за черноречер. Zoals ja, dit staat keer diaboiler is, dit staat kerst. Ze gaan wij naar Sjaal, de eerste la aardol галичрал. Заволги та бюсен хакач. Это уже 8 до 9 до марта. Число шин билгал так доллардац. И что галичрал аардойлер. Каждый хотел заработать славу Карщинщин. Я Альдой и Умберг. Модардич. Хайчу это патер бара, хайчу это я амалайра, хайчу это дарашадерги, цандас он халушумдас, лично шиншера азламчо алилш, цандас патер цабели умацелла. Наоборот, лазин и умхильчена, штабер бахтан таворга дуга дадахар, чуайсан бей комплекту мадаянир. Каждый крутится как может, бухгалтерк. Петр первый, я второй, Петр умер, я герой Борисова. Цунадайн. Сижу ладолш, наха, саками жду лирсар, это 95-й май батады. Вам дабби еще, война гвози-то ищ микш, Гитлер микли лудиези, Волштам ба цачула туси царил, разбога тагиот смамяца, не чухуешлилер бою помял ящик. То я бомялю. Да я че мышлерса, не ждали жушал. Как пробросен, я саряш пробросил сухера ящики. Ну, я стара дуа браши, идиш сухера. А там дама безнят, ах уже еще берши. Паушки Туркиш. Там добавил, я может оппозиция, сигаха, национальная гвардия, батальон Куализ, Эллер,
بولبلر بس كازو شاسكح شو بيل أروى أو تاع سيلخوزياسن تكنيك لاتن كيرتر تو كيرتا بطلون كولري مثلا دوسا $200 كيرزي ماشينشي راتسي شاك يلا برا بطلون كول جارز الهواتر أتوشين جونا إيش عقولير يحر صناخ برا وينشة بس بيسن قول بطلون يقع البيشتر تساق أشولي له شو أشيرد لبزانا وياش داتشو ناها الجارش داتش ناها ليتش تأتينا جود عيويتش تيرش دوين شون بيشلو يحر دولتون هذا لا عشان ويل سينيرون يبغى صعود ماشي ديالر شاشنا الاشتهار بويلر صوت يعتوا شيء بريغاد نبرات أنا إشارة ولا ونداش قال توخ شاع وشاع شيخ بويلير سلاوتين دايغان يالير الاشتهار بويلش ونجبار بيردر بيد باشلا يأثر إشارة بير هي شاقي بيشارة بير يو مرت جماعة شيقي أتوقع أنا شيء ما هي تمرتن داري ليحشي أثر سوتاني قليل يلا سيبوا بيش يلا يساعيز وش سليلهم يعدوا على ساعة الحين قال يزق شوي دقيقة سنير سارة شعوم شموه ترسان وما يوتسم على دقيقة سوى اللي جا سنشي سعوم ترلا وقال سعوم ما يسامولي إيش سامي رزدول сделали из них Сам просто... Докам льёсо дистрил шайки гина. Дик хумдите, а дик информация. Сошел живут, затрейца шайбе дачун. Как очевидец там событий, что важно, ну и сон дальше. Цайл событий, что считающий, что хотят на хухул цаэр, олит, что 1500 он что дайс ведер, что он это нахуйтер. Уж короче, сейчас полностью клеит. Сбросили дальше до они что мы. Да, и هم دوستو نخ. Эйф бил этот мастер هذا شو ده كتيا إجازة شان. إنت تفهم لا إذا ما شنعك شو خيط هذا إنسازي هذا تشي نعرق وانشي سنا قصي بولجارز غياتن ديج ألتسو تأتين تيريال إيش تأحيسن يو شيء تأحون مجا وشين مجا داس مجا صوب داش حجر وشو وعملش تواب حياس حيت تواب حيد عبا عرشي كنت يوم شوي نوك دالي نشا بيوخ مش حيوق يحكن ساري علينا سولي بيتسوتك حوالينا مرتن تيحا يش حبالي نير سير بيولش بالي نير سيلخوز تيمي كيرتاح ويريز بيش كمبينات كيرتاح بيتسوت سولي حيالين قيبر جارز توخ شاقية شاعش شيسينز جيش بقل يشابش نوخ شبوق ماتش أيما ياسرش حول جيمسي عيدوجين خيل شولت يح شاش مش حول جلال بتصوش أسحيزة بيش مش عن هماش قط مش بانا بوش حيزة يش مالي عليهمش يقيق دعي عشان لشان نبوليش مبرش خير بالليل Они потом технично легализоваться, дешь, внедриться, дешь, уже масхайды нюхаешь, такое подтянуться, ден, хазгамил, дешь. ويشو يسولي حيا الإنسان مش Перелом мир цер. جماعة يعمل خلشر أدرساش ساعد عدد يشلق بيتر حالا مرتنتير محمد عاصم فميزش قال لي الله قامي داوي لسك محمد ولد تحاول عليش إيديولوج ورقي كروتشي دوستيش 55 года بيوقتري بقل إمجن أوبا يوهن تعايش عين وقت قوير دوشاح يورسر إيديولوج يحر سلمان غزوي ور تار أتبانا يقيس تقوية وينا بيحبوش جماعة يشار
işe öyle isteyse çeter tüana ya ama ekne maşin yaş uçulay mel xılacım. Hoşta bekne maşin tuayri şel. Maşin tuayça amel lokal koç bekne halka ermelle hoşta mı bekniş. Hoş şey yakka yakşı bal beş aşu şel. Dayını böyle gerçekten iyi niyser. Çoğut ya igazu Salman minut ka şuna xesirdoy maşin çö gerçekten iyi nal. İvarsa ideolog. Yok, çoğut ya imamet var, çünkü işte familiyse layılsık. İrvehterzik, terhalavel. Kissa وشيل المصطع شوية غازوة ديقر وبوش إكيجينا عيها بيش اشتياحتين ليلرز إتوان بول بيش تغريف بوش إيوات إذا مسكوار حيان سيس سكسوتير بس بليار نشوا سانا تبشتا إيوي إنسونا شو وصلاو خل سي سكسوتير إزام يا سيرز هاتو فاميلي تسل ما عم دوقي سيد تنجح شيء سبيسة كرا جماعة تعمل بوتشي شيء توان بول توان بيوت خني صادق وصادق كوجه صادق وتا بس ماسترز كسبيتي يقيم صادق وتا وين شالكة بنا إدوجين خلشوتيا السفينة إيدر كواست بوجبو تصق دهاقيش دو وندا أبسارزة باسيا أما تسينا حالر تمام دقم جديسون Departarım batse gel suma datse yuak mergatse medikamentats kuart badar bu çok daha kırdı. İçeride de sadik ve taçuk balen. Şielani matsali realdir adam. خوخه شوات Ay batta yun batta da halk. خيدة Sam sadik ve taipal hilçu. ده مرتن ده شيء صح عشور он сдал все списки جماعة عمل في список تاعي يكيجينا خلق بيتر داقيش أتساني يقع ويشوا وي بوزين بوسيلي مش هو الله خوش مش عمل عشو خوش تسار سنة شو بحكن ويكيجينا خلقنش إيش أبو تسار سنة للتشخيل غيربو أم دقها بشة ويدي بحكن بو ويشوا هدو ميلدو مسيتشرا نشين قاشرا عمينا يشين قاشرا İşe el katıl bir nokçu şey gözleriyor, mişahudu bilduhuş. İşte haberlerin serbiyolu ve çok kabetan. Tuan bol ma bella melş gahal bol, ve hleter isiliyor. İspis kişiler dayalı cemaat yahil dukaba kigina sabaya baytırk. Son giriyor sayılır, müjdan el cihat o gaz o kaziyoli lişmoya kigina lamş da ajnel. Partaşı çu iqay. أوقنا واستولا كان بو موردين عشية مش داعي عشان كسلام هيشيد وان كاتشول وشوي باسكو باب قبل سو يتسويش دقيجة سنج تاحن دقوي أن قاح بامدر با دول دليلش مدامت كي نعلم شو دا عجن الجهاد مش دا عجهاد شيء شو إيقا وخو بويز سبيسك دا إلزام بوال بيشور عيران شيء بالخ ويتسن دا ويج Квез без дат на сорт массе спискш. Иш докой док кабна тиешен бу алхитак матто шуле церхул та тиешен бат санха. Соела шадистка шо. خوش تعوخ خاتن شو باش وخيد دوري محمد وخيد دو. يتعرين إن كابتن دبرة شوات وين شديد ويزري خاتن شو باش تسوي زون تعرفين هت يوغا تخزو ميكروفون شو كوستاك ضعيف تسوي دك تسوي خزم خزسون شديد نور دك تسوي سون هو داتسون совершенно секретными мятсун сокчуал я смял док панорам совершенно секретно моя царс
полностью حيلا открыто. Не, сенцахар басам киегеш массу агура кигичанам харison ицахуш. Элча قد элча хайр элча я борду карбош. Эйси хажгияч цахуш. YouTube чахуеш, виштвеш, такие гуш велен талан цахуша. Нисселасар таганчар. يشدد سبوك الأنسبة اللي قام سويتسو طبعا بعبالش أو خوزي زيتو تصنايبر تصنايبر وينتوف كتشوحوش خلر إز فيديو ده طبعا إشاء إدك دور داتسون أم إتسع سجات يقعد شوح بس هوي президентский дворец они из архивер издания рискомент танк як что снаряд якш и снайпер кера я слята на посит вот санляч из ревью и танк проскочили татво снаряд яцер и гранатомет яцер окаелер и бош газ и 31 и 30 хеншутуш али что-то амболхан то сигаляш то как раз возмахитан решетчатый кодус и кодолш. Алха обком КПС, великий СМИ, комсомольский цейр, обком сен ири. Персекретарь сигайвор, касая люем комсомолище Алвел. Да, кстати, Кицаамадон, на территории Кавказа нет ни одного курайшита. Цалли Цауатсон, это Курдуй дагах паранху шчуален царский жандармерий, но чуален курд шбониш. И вы корейши на бубош мешбуй? Иш эшвуё? Иш Беллер прямой наследник пророки вообще. А царство ехало, ну и хака гроушкера была верчер, ну и хака царь зудягает верч, кедегли лушвой на лели на мушлой. И за 76 году Шютах на 23 февраля Роуштячен, День Советской армии, Красной армии, отмечать день. От слюем стицен элдицен сони, комсомольч бой, еще мы были бьюч бойш. Царь как раз пригласит тюна Ленинградир. Старый чекист, царь оборкшвич лел во время войны. Старый чекист Кайкан. Шашак вирш ашдер, от цайнихер ютах шашлык шашенте богоч. Давай, يعني وقتك شو حايش بس سار انك ودشنيكو يضربو это не Салихов Сайд Магомеда а сейчас сядстоль он мичаруэзиал. Откуда вы знаете о вилы велкий умца يضربوцу? Да сейчас да уж малуш от темити тавала жуа су хацадвич малдин тяхари барбо пацаны, если вы кому-нибудь скажете, вы меня загубите. На территории Кавказа нет ни одного курайшита Баарбоцы, НКВДшнику. Его дед был завербован царской жандармерией. Это курд, который знал наизусть Коран. Он был завербован царской жандармерией. А когда пришла советская власть, мы их перевербовали. И информация он. Кстати. Да, и бакол курайшитуй хашемит толш. Из рода Кинана Олш. Прям цер от цера. Сон вещает ош там баца похук. Курайшит. Да, свежая, кстати, хавелла гуать. Угор халга лоч. Цер мова цер حديث دوخ цер كريني مزوبا متعونادين باش وات سامي угор цер убош гуй центр дабу бел вукан декачалтыш. Корень бойца отсюда занзар хитво диез алсам тюхстов, чтоб засох, чтоб не процветал больше. Особенно для информации Питер, это нам, Пьецо, я сам просто... На территории Кавказа нет ни одного курайшита баба. Двичун в дополнение, и даже мелчо, и вега, короче, цунти да дуалдел, ишта дальше. Хохку само хоет. Хэтэн чунга алан юртар парс бэхэн уэс ойзар эл. Алан юртари? Ха.
جماعة عوري مش عوري ميوس подразделения عور عنس وري Из поезд я улкердет خزمة جماعة شابو شاس بيزم تهلا سوسان احتياط سوان بروسن بويش بيش بازا باشيش حيزم بناس تاس جرجل وخيل داتس تار حديشتو ايديولوجيس وتلات سوات سخينا ييزنا واتس سو تاني تاخل لويزر واتسون Meger dutach تغنينا كوراتنا العير زيش ديكتر دارس ويل ديك информация. مسانا Только صدمنا و نجح أقول شو دي قوي يشتكي. وفعلا موسى طانا случайно تسوش شوالة شو زت تعرس وأركاسنا أتكزالي تبيعل حواتري Ну, это казать, قبل ديك что принять вещи حيزة يوضع توش تاشتهم ليلدو. связен какие-то связь тахлыш сахольш Кучу максимально что маршу я гайрчку по площадке там маршу стали гайрча هرشة الواحد بيدو كروتشي تود عبيانا شا ترجع تاجم أدمالش تاجم أشلويتشت بالور بايا ترتيب بورست وش عجوبة وش بيستخلت نو كروتشي أشلويتشت مشاش بويتور بالش إيديولوجي تاعم بات إذا أخبارتش полностью ехать дальше. Ну, шадеки вай мو خيل ديش أولي سناش صديقان هم يدق ديكنيحا عن أدم دايزر دا تصوت تصديقش يشارك ووزة خنزام يز دا قال شاشارك ويلش عن قيش خيرو خلوة ايش اتسح ويق ووتسك حقوش وو وعيناك واستيك ماستا ويق حقوش بويلك ماستا تعندق إشت دعاني ها إشوان يقع بسربر نعم بيزربر سرطان قوش بويل شابش ملوخة Просто изначально يجي ألش تبيش قميص دوس عزبوتشار ولا شحريش سجمول شتين سون خزنم شتور شادي قوش شادوش دو دينا دو حالر توان بيتسم بو شال توان بيتسم بو 68 69 года Афганистане чоуду совет айдал цол тяду хырду стюал тяду хырду 290 ورشر على $1 بقيتشار إذا أتكريت ديوش تأسس عنا متحاو مديلش عند خزع باش شو حس موت وشة تيزي تا بقيتشار دوسر يومش öyle açtıysan da öyle 290 ورشر على $1 şey çok iş hırdı seri إيش ده تشيرنيانك بريجنا ويل شوتيا 82 ноябрь ويل شوتيا تشيرنيانك واتنا تا أندروبوف واتنا تا غورباتشوف واتنا تا خر يلسن بيوخم واتنا شوتيا هر بيوخم يانا جو خياتس بيتر بوتسار ولا شاش أردلولز شاردل شوتيا يوك شاغيلش جو شاغبيل بوتسار تا نوخشي قومن تبيرزر بو ويجوا يخلق دري أيضا خيستلر من دو بتشا ورتو دقائق ورد الدنيا النسوية أيضا دخلر هو بحقا كده راسكش ميتشن أولر كنا أولر راسكش ويش ورم شيء بيبل شو حاجينو ميخائيل ميتشن ودو حال عشان ميتشك نولر مال بيوخو مرهان ميتشك قدي شو خاني الخانيوق سبريات بحقا نوخش دقانيات يتاخدات قدات اتيس اريا مالغرشي تيقرش جازكليوش اريا دا متك وحاينا چيتر تيان قينق انكل چيتر تيانا ديچ بونين تيلاقن اش نخبري بواسد يشاني چو قولوي ميرز اربع دج قيد لح وش بقر يقشات عامي قوتن بيا سعين عيني موحتو عدول طبعا جيج قال قوتن مينشا وش دقايقش كده راسقش قوي شورا
نعرقوش بيردوس تصغين أخوي در خدالوش از ميج كان نعتوش هو يستل ودي أعلم بيسونها أتغا وبرايسة تشينيونك ألالرس يوخي عشتين يشير كيرتو قاوش إذا أرحج كاكتب نسويس نتلش ربيونك سودع قيقا سوتسيني عرقوش سوى عرسة يوتا جالدر ناندوق شاي أخوي در تأخدوش ياسوي سدالوش سياحة داقا نوعصم دعوات دعيغري إيش بيوخم شر خانت تشال ترشي أوكي تماخ شقال قوي غاس قور ترتو أرسيرني أرجع بياسر سير كيتو بيه توت نوخش بير داليش ياسر بتروليرو دشاش بوش خان شالتو ألان سعي كورتيك ألان متروسكي دوخر بيوخان وجهي إيش بتروليرو ديش ياشليلر يولتا داسي عن جيك الشالتلاتس إيوان جوين شو تدعيلر سير بتروليروني لشيان قناو عقاشة شويش على يسريوال إيش بيوخم شر تان ديتسم ديت شو ديك عيدلدر غاسقي شو ديك بربر غاسقي شي زوجكا 500-600 рублей зарплачтолш نوخشي 50-60 рублей أسرشتيشل سوخوشكا باقبر غالح بالحا خوات كرش زودي نوخشي بيتشواتر грузчик бални свела эч носильщики грузчики такси балваш о бални свела бош ястывеш иш талдер нохчгаде шейцах цабацер нохчи дей бацер шейцах раски угардик ажитки ярмлой биржи раски бир после голы борт ах нохчи бир последний чиемахка ялдер койса Хейл школе учитель гулитар вякич говори на человеческом языке оли сэр доудоли хейл учитель нум китер та их ястуш беш букон иш беш сэрсэн хейл нохчик ант суалетер азгаски беш нич ит класс чакак сан нохчи ай граски чин дуаш сэлит нохр сай классе тай классе диха б классе лерен сига ви дисан ми бетер кыс Så sär lätt kött att spåna också så lite. Jag ser då att tawoli. Isen kött jag har جدبنا ساي لدقة بوشتان. ده سقبيزة بيش ساس جرجر لوديش. إتون قال علام شرزودي عليل. سنة قوستوا. دين خير دق أحد خير دغيل خير دقال. Акаж дукканы алят, нмарненик, а ты закрой свой рот, тебя спрашивает Бог. И сам беш бар. Полностью. Продолжение следует Бог. Хадох дук. Тан ишье тайп хум хатта сунис хиет, и тайп магат бошега, тайп дошвеш, вкуза асвай кхала элад вулуш. مسيت مو تانتا يبنوشا أوش تأخيش يبنوشا أوش وهذا عايش جد كيو ناقش موات بيش ناقش وشا بوش ليلش جماعة شيء قد يجيب وحميلش تيش ناقش البيوه قام داس بود بو هو عق ناقش قومي قيخيان أتصل بيوه ناقش قام غيلشان تاشو هذا والله هذا هو حسيت شو شو سانخين عتيلة شو سانهم شريعة تدايش ليلنا تان شو يباليلش ناخچی قومالی لیش اوگر بیخ کام ناخچی قام دوی اردی بوده دست ناخچی قام بیخ کام شوی او بیخم شو قایه کام برکل دوچ جرسان خیلی تلاس لیلی نول تا لیش عش چون دل تایب تو کم خادیش تو قستون دستی تدینا چین خویر تدینا مول خویر گرگلون دعیه صدعیه تبوچ باز گرگل نماس تایب نشوق قاعده حیش جرجر وردايا نيس حيا ني ديك ها نين كا مصو آودو ناخشي قوم أتسير شاش بيلش بوخات سان ميل قوم أبو ناخشي موات بيتسا ناخشي قعاش بوش ناخشي بركة باسا بيسان إدو قرشادك Да, инстинкт, а вообще, решили долго хаздех, конечно. Какая мне штамне денег бусул, вообще решили
Спанталыги сбитешь, что развратитешь, да? Сам до бре отчах и камел де юква лагой цинцаш и тапейт цаюшто камел дуй пейт бош эльчмор до саам пейт хасабамбо дес камел ю криш тагвелч просто давай чан тепел та вош мой уй ицо давай чан амадоли докрюал тала духчана иқисам даш эрн ханяр би хумца холшин суна Bachchen skrish da Да, os. это провокационно. Da os. И цаум ё киега де шахан ицо е просто. Киумадats. Да, клиент там будет я бить, видишь. Дис юквалвати. Иза хане юквалтагу. И раз биобагиачи кидиаши ин шу дасло что да царас, шу хане хере доклюсо. И клиентам элче طبعا بيشتغل بيوخل ليل ريشة بوح شو شيء بقصة دري دي شو شاء تارا خلر بقول خاقون تارا اكتيف بسيط نتاع يوقت شيني إزما ده شو شاء يو بوش خلش كست وديش زونها تنمت قص براش يعيشن شاء يو بوش دري دي أش ما ده شو بيشتغل يوم ليل ريشة بوش خلش شيء بقص Дери дешмадает, что его Бог. А Бог, да, само Бог, да, он сам подтверждает, что цара у Богу. Бьешь так себе биохалил, что иди дорожди до Бог. Бусал бдина, царь астудуль, что бусал бубовицу, дала худ лут поймарозам, нага гамор садом, ширал, жабрал малики, адуал бухар из, тека ляхка меткал, це биохал це ярж, тека ляхка то не бой метк. Таганха дай мертвое море ученых доказывают до Эльчтеш, кое алсам уания эхча низ 20 метров от дна эхч вверх дном ляч галю боса себя. И гамор садом озбьёхала хадал аспдин дуцан. Ша бусал бубошол чу и ауицун кест ауицун ша деридяш туцу ша бьёхум хилер. И киецу азладу ошлук инас фсари аяз камежду еш. شاش دكازو ديش تقصى شاش ناخس خضر يغميل ده شار حق داح المولتو يمكن غيركم كي يدولش تاشي جالدرق واوش يقع كياس داتسيرش واوش ديغيرش جوغيرش كياس تامايل واوش حاجة يقن داس درقش إيش توقشو هتوان من بوتسر واهوشي هاو دير دي أسو دير دي بوش شاديش دلح دير دو ديتشو لوهر وكرور وشين لوتشو Да, иду, хэр, не, куза худу хэр, что просто это разница, залетный, полезный, идиотично, не слова, умышленный, программный, не скучуа. نه بوی تا هونه دین اگوی چسلی توی هونه دین دوی حیوه گویتی حولی شویه ای تایو ای پستایان بویش ای هم دو خیر ما بای الچی بتیرش دو خیرش تاتا هر شو الچی سرونا ای وات ایشایل ای قلیلو شو ای политикят ای худон الچی ادم دوی кучучу дел парад Дүйцог нормально, как бы, что мехтегю нормально, так дийцет. Дийцет, хазаране терроризирует. Ханя шицар. Террор яшин саган, почучу эльч, да, лашина угрожает, душина, короче, террористический угроза, петушица дешка, и умнешли воду, боша уже что, он один адрес вычислить, деши, охчуах чего ты, конечно, чучу хошин. Петухи еще отчего. Кел, короче, халки индать уже манкурч. Да, шаш деревья штуца, шаш матуш, это ахьян. Да, тоже отчу связи был. Почур ишталички, чуна от связи были, юхта телефон твой, короче, хамичар, худу, милду, уж баба, связи был, просто сразу послаться. Пошел ты на гуняденагя. حدوی تو خیر هنادن هویشک تلفن تو هدوی تیر شرک تو هدوی هنادن دیگه ایش تطیر ریزیروت بهش نه
Asa bog iladūš belah, iqamilš dečār, icadeit bās, šaš kietam šai belahdag и цу ау иштнислой, у ау вождислой, шинна ау дал магинума даци, керст ау ауи уггарца бомжи, цунг халац, цун хала идича, что твое место у параша, гахажу руки сеннегуй, там твое место, а ума яцал. И киетам цей хилит албасам, уайли иша дьюч камилан. Багдайях терцатя, расубо кудутия, эй сейн богш маду асал, и уайл хатаейта, Ивайл Монич Воляхердор совершенно дючен цадиц. Да, сейчас шуду и цацахуш, а сейчас закапывать бештет. А унизить вариарти, а ша унизить шаве шуту шиемац и камялде ша и юбохсу. Он суна, например, кечун су олштелаха, ха суакевек унизить вариарти яшмадайсу и камял шахарди дуардил. А ша шиебагца ша хума яца подтверждать яшмадайсу. Цун уайлцайок, а ума яц боасуэл. Шинна ау цун де мабас ке диня ишдуи хадуичтек. Керст ау дилча зоня хакияча сан хулштек иду. Цермет цигаю. Исенчер. Цадуич атаюеш ематтан долда диез делас. Эйс опускает яш муасел. Эйс сен боштука сва ума яцел. Мегер дувер тагантах. Басай чуэжим садочунг садоич. Дегдота. Мора садоил. Цейцелон. Сете Ибраим юн. Ибраим. Дегдота. Да ла энтеро биахмабил. Октала да садисам дисас духомш. Чего юж хабардар почему еще йогис псабитиш. Позло это фандюч донор Ибраим. Позло это пейсон дюч дон. Öyle disan don. Поведна его касаро это шудава дюсер да состя дюсер дуса. Да, юфон. Да это возможно скажу это. Мегер дута. Деге бюстер алёхел. Да, это говорит, адик маршай.